It's rare. It's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksalo Umakanta Thwng Nokhlao Tripura Football Association ni luajijakma bai Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai kwraksalo Ambassa Forest Department ni Eco Park o khoroksa siklani mang kwthwi khaisijak khe mankha. Bini mung Santanu Das, tongthai Salema thanani Singinala amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Salema thanani police tei forensic team ni adongrok. Kwraksalo haino hai Dharmanagar Degree College o kaisa patimungno twi bulai toklai wnglaimani patimung patikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha ABP ni adongrok. Hasteo sikokrokni tongkhor chakha. Kwraksalo sikok habwi haino hai cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma patimung Teliamura amchaio. Kodamtola thana amchaio haphangni jaga thai tongmani no kisaswk lukurok segwi naharmani koktwma. Abo hai patimungno twi amchai tei kubun hukbar khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Kwraksalo amchaini khoroksa sikla tong kwchangni tongkhor swbainani chaithokha hwnwi amchaini lukurok romwi police ni yago yapharwi rwkha. Patimung Ambassa thanani Komolsora amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. BSF ni informer hwnwi kisajak themrang rok bai choprobjakha nukhung khungsani borok rok. Patimungo sago dukhu mankha a nokni borok rok. Abo hai patimung patikha Airport thanani Dokhin Narayanpur amchaio. Abo hai patimungni yagulono choprobjaknai nokni borok Airport thanao khlaijakha FIR. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi patimungo kwrwngjak tongnairokno arrest khlaikha police. Ranjit সরকার, ডাকনাম দুর্গা সরকার, তাইনের বাড়ি পরশুদিনকে বিএসএফ গেছলো, তাইনে আমার হাজবেন্ডরে জিগাইছে, সারা সরকাররে জিগাইছে যে, হে নি নাম দিয়া দিছে। কইতেছে, "না, আমি তো নাম দিছি না," কিন্তু হে তো মানতে রাজি না। "না, না, তুই নাম দিছত।" আমি কইছি, "চলো তাইলে বিএসএফ ক্যাম্পো, তুমারে লইয়া যামু।" নাম দিছি নি? এখন হ্যাঁ, এখন না, না, আমি মানতে রাজি না। হ্যাঁ, বাতিজারে ফোন করে আনছে, বাতিজা এক রড লই আইছে, এক সাফল লই আইছে, এদিকের থেকে এক বেন্দা লই আইছে। বেন্দা লই আইসিরা, আমার হাজবেন্ডের কলারও ধরছে, আমার ফুলারও কলারও ধরছে, ধরে সেটা কইছে, এই, নাম দিছস কে লেগিয়া? কয়, আমি দিছি না নাম। কয়, না, তোরা ওই দিছস না, আমার বিএসএফ এ কইছে। কয়, না, বিএসএফ এ কইছে না, ফেরা দে, হে কিতা কইছে, এক ইয়ে দিয়া আমার খুব দিছে হাতের ভিতরে। খুব দিছে, আমার সাহাটা হো ভাঙ্গা লাইছে বাইরে, আমার এদিকে এদিকে বাইরে এসে আত্রিত, বাইরে ভাঙ্গা লাইছে সাহাটা। আমি থানাত গেছি, থানার থেকে ডাক্তার ডুক্তার দেখাই আইছি, দেখাইয়া ওখানে কাগজ টাগজ আনছি। বিএসএফ এর ক্যাম্পও গেছি, কইছে, না, তুই তো আমার কাছে নাম কইছত না। দুঃখা সরকারের। কি করে তাই না? তাই না দুই নম্বরে ব্যবসা করে, ড্রাগস, বেঞ্চি, এরপরে গাঁজা টাজা বিক্রি করে, দুই নম্বরে ব্যবসা কোন দিকে বিক্রি করে? ওই বর্ডারের হে বাজু করে আর কি, তার কাটার হে বাজু করে। কতদিন ধরে এই ব্যবসা করতেছে? তাই না তো অনেক বছর ধরে করে। করে, তাইনে করুক না তাইনের কাজ। আমরা তো অনেক মানুষই তো জানে তাইনে যে কাজ করে, আমরা তো কই না। এত বছর ধরে কইছি না, আর ওখান কি কমু তাইনে কাজ করে। তাইনের কাজ বাইত বিএসএফ পুলিশ যা ওখানে কো আমরা বলে তাইনের কাছে নাম কইছি, তাইনের নাম কইছি। তারা আজকে কয়জন আইছে আপনার তারা বাড়িতে? দুইজন আইছে, বাতিজা আর কাহা আইছে। আইয়া সেরা মারপিট করে গেছে, বাড়িতে আইছে মারতে মারতে গাড়ার থেকে। কি কি লই আইছে তারা? তারা দাও লই আইছে, এরপরে রড লই আইছে, একটা সাফলের মতন, এরপরে মোটা এক বেন্দা লই আইছে। আইয়া পরে তারা তো ইয়ে করছে, করছে, আমারও বাইরে আইছে। বাইরে হাত মাত কাটতে লাইছে, সিলি লাগছে, এরপরে সাহা টাহা ভাঙ্গে লাইছে আমার বাইরে। তারা নামগুলো কি? তাইনের নাম হলো, একজনের নাম হলো সঞ্জিত সরকার, ডাক নাম দীক্ষা সরকার, আর একজন রাহুল সরকার। আচ্ছা, এই তো এই যে নেশা করতেছে, এই ব্যাপারটা পুলিশ জানেনি, নেশার ব্যবসা করতেছে? জানে তো, বিএসএফ পুলিশ তো তারা ভাই তাই যা, আইলেই কইব তারা অন্যরা নাম দিয়া দে। আরে তোমার কাজ তুমি করো, তোমার নাম সবাই তো জানে, পাড়া দিয়ে যে কাজ করে, তোমার নাম আমরা কইতাম কে লিখা? এত দুষে আমরা কইছি নাম। তো এরপরে আপনারা পুলিশে আইসে কি কইছে আপনারা? পুলিশে কইয়া গেছে কাগজ টাগজ লেখা দিতাম, থানাত নিয়ে সেরা, কয়জন সাক্ষী টাক্ষী লাগবো কইছে। কয়জনরে মারছে আপনারা? আমারে মারছে, আমার স্বামীরে মারছে, ছেলেরে মারছে। আপনার হাজবেন্ডের নাম কি? সাজু সরকার। আর আপনার নাম? আমার নাম সরস্বতী দাস সরকার। ছেলের নাম কি? ছেলের নাম শুভজিৎ সরকার। এই জায়গাটা কি ধরা হয়? সাউথ নারায়ণপুর। এখন কি চান এই জায়গাটা? হ্যাঁ? কি চান? আমি এটা করা ইয়ে চাই যে এমন তো মেয়ে লোকের শৈল তো আর একজন অন্য পুরুষে হাত তুলতে পারে না। ঠিক আছে, যদি কইয়া থাকে তোমরা খুশ টুস লো, তুমি তো একজনের উপর শুন না তো আর একজন জিগাই তারো না, তুমি বিএসএফ কইছে, আমরা তো বিএসএফ ক্যাম্পে গিয়েছি। কইছে তো কইছে না, মানে তার কড়া শাস্তি চাই, এমন মেয়ে লোকের শৈল এমন তোর হাত তুললো কে লেগিয়া। কয়টার সময় ঘটনা সকাল? 5:30টা বাজে। 5:30টা প্রায়, হ্যাঁ, অনেক সময় এই ইয়ার থেকে এই ইয়াত আহে পরে, 5:30টা, 6টার লগে লগে, কি 3টার লগে লগে এই পাড়াতে আহে। এই পাড়া থেকে আহে পরে, তোমার কাজ তুমি করো না, এটা তো আমরা দেখে লাভ নাই। তুমি তো এমন তোর কইরা সেরে তো বাইতে ফিরতারো না, কাহা বাতিজা মিল্লা। বাইত কি গাড়ার থেকে ফিরতে ফিরতে বাইতে আইছে। বাইতে আমরা তো পারলে অন্য কিছু করতে না, আমরা করছি না। Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni montri okrani dagimung bai Shanti Bazar hangkor sakhamnok berai nainani thangkha South hangkorni DM Mohammad Sajid P. Aboni yagulo sakhamnokni MS JS Reang bai salaikha koklam. Aboni yagulono sawi mankha staff kwrwini bagwi sakhamnogo tabuk hati barsao saltham EGC khlaijago hwnwi. Aboni yagulono DM ni dagimung bai khoroksa staff naharwi hati barsao salchi dokno ECG khlainani bagwi sajakha. Abo hai kheno sakhamnogo ambulance ni biyal tongmarokno bo sokomorjaknai hwnwi sajakha. Abono karwibo teibo nangkukmani koklam sakha. Urgently এখানে इस मामले में आए हैं, जो हमारा ECG machine है, उनका ऑपरेटर का एक शॉर्टेज था इधर कुछ टाइम से, तो हफ्ते में शुद्ध 3 दिन इधर हो रहा था ईसीजी चेकिंग, और बाकी 3 दिन बेलोनिया sub divisional hospital पे हो रहा था। तो उसके वजह से लोगों को मुश्किल हो रहा था। तो वो आज हमारा task monitoring system जो है सीएम सर का, तो उसका मीटिंग भी था, तो ये honourable CM sir का नोटिस में आया था इशू। तो सीएम सर के तरफ से एक इंस्ट्रक्शन भी आया था उधर ट्रेनिंग करके और एक स्टाफ को वो इधर लगा के ये हफ्ते में 6 दिन ये ECG machine operate करना है। तो जैसे सीएमओ से बात भी किया, तो अभी हमारा मेडिकल सुपरिटेंडेंट अभी साथ में है। तो as per the direction of honourable CM, we have arranged one more staff, trained staff. तो अभी कल से ये हफ्ते में 6 दिन ईसीजी इधर सर्विसेज अवेलेबल रहेंगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में। हाँ, और इमरजेंसी में भी है, जो इमरजेंसी में आते हो तो वैसे भी अवेलेबल है। बाकी जो ईसीजी चेकिंग के लिए पहले जो 3 दिन होता था, अभी हफ्ते में 6 दिन, संडे छोड़ के बाकी 6 दिन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में सर्विसेज अवेलेबल रहेंगे। मैं माननीय सीएम सर ने इमीडिएट एक्शन लेने के लिए बोला था, तो उनका निर्देश के अनुसार अभी हमने कर लिया है। तो इसीलिए मैं ये थोड़ा देखने के लिए आया था, तभी आप लोगों को भी मिला। तो यही खुशखबर दे रहा हूँ आप लोगों को। यही महीने बाकी जो भी समस्या है वो धीरे धीरे हम ठीक। Santrabazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo Atal Bihari Vajpayee Vidya Jyoti School ni conference hall nokni ceiling bai kwlaikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha school committee ni kwcham chairman no khobwi tei kubun adongrok. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai bisik tham swkang Telangana Governor Jishnu Debbarmani yak romwi Atal Bihari Vajpayee Vidya Jyoti School ni conference hall nok chengjakmani hwnwi. Phiyaba tangsal horo a ceiling bai kwlaikha. A patimungno twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. অ্যাকচুয়ালি আজকে আমরা স্কুলে আসার পর দেখতে পেলাম যে আমাদের যে কনফারেন্স হলটা আছে, এটার সিলিংটা পুরোপুরি ভেঙে নিচে পড়ে গেছে। তো আমরা গতকালকে স্কুলে আসার পর দেখেছিলাম এটা ঠিক আছে, এটা গতকাল রাত্রেবেলা কোনো এক সময় এটা হয়েছে। তো যাই হোক, এটা আমরা আসার পর দেখলাম যে এটা পুরোপুরি ভেঙে নিচে পড়ে গেছে। মিটিং চলাকালীন হলে তো নিশ্চয়ই ক্ষতি হতো, কারণ এখানে আমাদের অনেক লোক, বিভিন্ন মিটিং হয়, বিভিন্ন প্রোগ্রাম হয়। তো যদি হতো তাহলে ভীষণ ক্ষতি হতো। যাই হোক, এটা রাত্রেবেলা হয়েছে, তার জন্য কোনো ক্ষতি হয়নি। মানে, আমি তো স্কুলের প্রিন্সিপাল, ভারতরত্ন অটল বিহারী বাজপেয়ী child elementary school. হ্যাঁ, জানিয়েছি, আমরা ওভার টেলিফোনে সঙ্গে সঙ্গে এসে জানিয়েছি। এখন আমরা চিঠিও পাঠাচ্ছি আমাদের ডিইওর কাছে। কীরকম বলতে, এটা তো আসলে এই ব্যাপারটা আমার আইডিয়া নেই যে কোনটার কীরকম ইয়ে আছে। এটা তো ক্ষতি হয়েছে বাস। কারণ আমাদের মানে বিভিন্ন প্রোগ্রাম টোগ্রাম এখন যেখানে করতাম, এটা এখানে আপাতত করা যাবে না আর কি। Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Phainai 23rd July salmario BMS Foundation Day no rwgwi kwraksalo Sonamura Motor Stand o Swachh Bharat Abhiyan khlaijakha. Manjakha Sonamura BMS Secretary Yusuf Mia, Sonamura Nagar Panchayat Chairperson Sarada Chakraborty, Bilal Mia no khobwi tei kubun adongrok. A chengjakmani salno rwgwino dalbidal samung bwtang yago naharjakha hwnwi sakha BMS ni tangphang Yusuf Mia. আজকে বিএমএস এর foundation day উপলক্ষে সোনামুড়ায় মোটর স্ট্যান্ডে মজদুর সংঘের সাফাই ও উদ্যানে ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদী স্বচ্ছ ভারত অভিযান যে ডাক দিয়েছিল, তার দৃষ্টিকোণের উপর দাঁড়িয়ে ছাত্র, যুব, শ্রমিক, কৃষক, সমস্ত স্তরের মানুষ সেখানে, কর্মচারী, সেখানে পুরুষের সমস্ত স্তরের জনগণ সেখানে সাফাই অভিযানে, এই স্বচ্ছ ভারত অভিযানে আমরা অংশগ্রহণ করি। তার মধ্যে আজকে এই দিনে প্রতিষ্ঠা দিবসে উপলক্ষে সোনামুড়ায় মোটর স্ট্যান্ডে আমরা তা এখন এই কার্যক্রম আমরা করছি। আমার সাথে রয়েছে নগর পঞ্চায়েতের চেয়ারপারসন সারদা চক্রবর্তী মহোদয়া এবং এখানে বিএমএস এর নেতৃত্ব ইউসুফ মিয়া সহ। Bureau Report, Chini Khorang. Court o witness tubumani patimungno rwgwi chopropjaknani nangkha nukhung khungsani bororok. Patimung Teliamura thanani Gwalabari amchaio. Paithago patimung kwrwngjak Samrat Ghosh no arrest khlaikha Teliamura thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Samrat Ghosh bihikno satok pitok khlaio hwnwi. Paithago a patimungno twi Hangkor Dorbar nogo saklaimung rwjakha. A patimungo Samrat Ghosh ni mungwi court o witness rwmani bai nukhung khungsani bororokno chopropmani koktwma kasai phaikha. Aboni yagulo Samrat Ghosh bai chopropjaknai nukhungni bororok Teliamura thanao khlaikha FIR. Paithago bono arrest khlaikha police. ঘটনাটা হয়েছে, আমি তারার বাড়িতেই থাকি। কার বাড়ি? আমরা এক বাড়িরই, আমারই বাসর বউ। কেডা? সম্রাট ঘোষ। সম্রাট ঘোষ যে বাসতে তো এই মায়াডারে আমরা দেখছি, মাইরধইর করে সবসময়। মায়াডার বিয়ার পর থেকে মাইরধইর সম্রাট ঘোষের বউরে? হ্যাঁ, বউরে। তো এরপরে মাইরধইর করে, তা আমারে হেরা, আমি সাক্ষী লেগে আমি সাক্ষী দিছি। তখন সাক্ষী দেওয়ার লেগে কি দিলে কি এই কি আমার অপরাধ? কালকে রাত্রে আমরারে মাইরধইর করতে গেছে, আমি আসলাম না বাড়িত, আমারে পাইছে না, কইছে তাইরে মাইরালাম, তাই আইয়ালো। এরপরে অখন তুরে শালার পুত তুরে অখন মাইরালাম। তে এরপর তাইনরে গলা টিপ্পা টিপ্পা ধরছে, তাইনরে ঠেলা ঠেলা দিছে। তাইন অপারেশনের রুগী, লাংস অপারেশনের রুগী। বাড়ি ঘর ধরতে সব ভেঙ্গে লাইছে। আমার দরজা জানালা সব ভেঙ্গে লাইছে। এখন আমি এখন সবাই নিরাপত্তা আমি পারছি না, আমি এখন পুলিশের কাছে দ্বারস্থ হইছি, আমি এখন বিচার চাই। পুলিশ কি কইছে? পুলিশ কইছে আমরা আছি, আমরা আপনার সঙ্গে আছি। Telamarani simi Hermani kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng jotto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Komolo phaina bagwi. Tai chini Swarna Komolni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. अब नहीं चलेगा। ये वही HIV patient है, मुझे नहीं करनी इनकी डिलीवरी। अब नहीं चलेगा। एचआईवी के स्टेटस पर भेदभाव अब नहीं चलेगा। और वैसे भी यूनिवर्सल प्रिकॉशंस के साथ एचआईवी फैलने का खतरा नहीं होता। आपके एचआईवी स्टेटस के कारण कोई भी भेदभाव करता है तो इसकी शिकायत हॉस्पिटल में कंप्लेंट ऑफिसर या राज्य के ऑम्बुड्समैन के पास दर्ज करें, क्योंकि एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव अब नहीं चलेगा। मैं हूं एचआईवी वायरस। नाम तो सुना ही होगा। मैं धीरे धीरे आपके शरीर में अपनी जगह बना लेता हूं और आपका साथी बन जाता हूं। मैं एक साथी से दूसरे साथी तक चार मुख्य तरीके से पहुंच सकता हूं। एचआईवी संक्रमित व्यक्ति के साथ बिना कॉन्डम सेक्स करने से, एक ही सुई व सिरिंज का साझा उपयोग करने से, एचआईवी संक्रमित खून चढ़ाने से और एचआईवी संक्रमित मां से उसके बच्चे को। इसलिए मुझे वो लोग बिल्कुल अच्छे नहीं लगते जो मुझसे दूर रहने के लिए हर बार कॉन्डम का इस्तेमाल करते हैं, नशा करते वक्त सुई व सिरिंज शेयर नहीं करते हैं। और देखो जरा, जब खून चढ़वाने की जरूरत पड़ती है तो मान्यता प्राप्त ब्लड बैंक में चले जाते हैं। और यही नहीं, हर गर्भवती मां मुझसे दूर रहना चाहती है, तभी तो पहली तिमाही में अपनी एचआईवी जांच कराती है और मुझसे बचने के उपाय करती है। कोई बात नहीं, इन लोगों को अगर मुझसे दूर रहना है तो मैं भी ऐसे लोगों से दूर रहता हूं। तो मैं हूं एचआईवी वायरस। मेरे बारे में जानने के लिए 1097 पर कॉल करके सवाल किया क्या? छोटे, आज का मैच तेरी बैटिंग का असली टेस्ट है। टेस्ट। Sir, test drive. Test. बहन जी, बल्ब टेस्ट तो कर लूं। टेस्ट। मन में शक है तो सरकारी अस्पताल के आईसीटीसी में एचआईवी की मुफ्त जांच कराएं और सलाह पाएं। ये सब कॉन्फिडेंशियल है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अगर टेस्ट पॉजिटिव निकले तो मुफ्त चिकित्सा के लिए एआरटी सेंटर में जरूर रजिस्टर करवाएं। एचआईवी के साथ भी आप सामान्य जीवन जी सकते हैं। तो लीजिए एक कदम जिंदगी की ओर। इस बॉक्स में आप सबके लिए कुछ एनवेलप्स हैं। आप सब यहाँ आओ और ये एनवेलप्स ले लो। हम अपनी जिंदगी में अच्छा बुरा सब जानते हैं, लेकिन फिर भी कुछ बातें इग्नोर कर देते हैं, जान के अनजान बन जाते हैं। तो मैंने सोचा जाते जाते याद दिला जाऊं, ताकि पूरी जिंदगी इग्नोर नहीं, याद रखोगे मुझे भी और इन बातों को भी। यदि आप इन कारणों में से किसी के भी संपर्क में आए हैं, तो नजदीकी सरकारी अस्पताल में एचआईवी की जांच गुप्त और मुफ्त करवाएं। সতর্ক হন। আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges rok khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges rok khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Komolo phaina bagwi. Tai chini Swarna Komolni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Welcome to ICFAI University. Part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। প্রাণ এনার্জি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ এনার্জি, প্রাণ এনার্জি, প্রাণ energy. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনও পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo Raj Bhavan-o High Court ni kwtal Chief Justice M S Ramachandra Rao no swmai tang rwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu. Swmai tang rwmani jorao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury, montri Animesh Debbarma no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Routine checking khlaimani jorao TR071203 marini khungsa borok rwkanai bus malkhungo naitugwi manjakha 10 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 50,000 hai wngnai hwnwi sakha Santir Bazar thanani OC Ashutosh Sharma. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Santir Bazar thanani police. Bini mung Semol Sarkar. Kwrak salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Tripura Legislative Assembly 62 Foundation Day palaijakha. Manjago hukbar montri Ratan Lal Nath, bolong montri Animesh Debbarma, Assembly ni Speaker Biswabandhu Sen, montri Pranojit Sinha Roy, MLA Bidyut Sinha, Cabinet bodolni ojama Jitendra Chaudhury no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Kwraksal phungo khungsa bike malkhung tei khungsa auto malkhung thutailaima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Udaipur Jamjuri petrol pump amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Lama kaham swnamjaknani sanmungno twi kwraksalo lahar kasulaikha Mailwng ADC village amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangsoikha Koilashahar thanani police. Nwngjaknai twi kaham sanlaimungno twi haino hai lahar kasuwi khatumani phunuklaikha Durgapur amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangsugwikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Raj Bhavan-o High Court ni kwtal Chief Justice MS Ramachandra Rao no swmai tangrwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu. Swmai tangrwmani jorao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury, montri Animesh Debbarma no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. उपस्थित अतिथिगण, हमारे आज के इस समारोह में त्रिपुरा के जनप्रिय मुख्यमंत्री महोदय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जी हमारे बीच उपस्थित। Kwtal Chief Justice MS Ramachandra Rao ni swkang Tripura ni Chief Justice tongmani Aparesh Kumar Singh. Aboni yagulo bini thaio Chief Justice wngwi kwraksalo swmai tangphaikha MS Ramachandra Rao. Kwraksalo Raj Bhavan ni hall nogo khlaijakha swmai tangrwmani panda. Aswkle MS Ramachandra Rao no swmai tangrwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu. Aswkle Chief Justice no swmai tangrwmani jorao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury, montri Animesh Debbarma tei Justice T Amarnath Gaur no khobwi kubun kuchuk ojamarok. নতুন যিনি chief justice বদলি হয়ে এসেছেন ঝাড়খণ্ড হাইকোর্ট থেকে, ওনাকে শপথ বাক্য পাঠ করানো হলো। আমাদের রাজ্যের মহামান্য গভর্নর, রাজ্যপাল ওনাকে শপথ বাক্য পাঠ করিয়েছেন। আমাদের পুরনো যিনি ছিলেন আমাদের প্রধান বিচারপতি রাজ্যের, জাস্টিস অপরেশ কুমার সিং, উনি তেলেঙ্গানা হাইকোর্টে জয়েন করার পর ওই জায়গাতে উনি বদলি হয়ে এসেছেন। তো আজকে উনি শপথ নেওয়ার পর আজ থেকে উনি ওনার কার্যভার গ্রহণ করবেন এবং কাজ করতে শুরু করবেন। তো আমরা আশা করছি যে সব ঠিকই থাকবে, ভালো হবে। Tripura ni kwtal Chief Justice wngwi swmai tangnani swkang Himachal ni Chief Justice wngwi samung khlai phaimani MS Ramachandra Rao. Swkangni Chief Justice Aparesh Kumar Singh ni thaio phai sokphaimani Justice MS Ramachandra Rao. Swkango samung khlai phaimani hai kheno Tripura hasteni bagwi kaham samung khlaijaknai hwnwi. I, MS Ramachandra Rao, having been appointed Chief Justice of the High Court of Tripura, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Routine checking khlaimani jorao TR071203 marini khungsa borok rwkanai bus malkhungo naitugwi manjakha 10 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 50,000 hai wngnai hwnwi sakha Santirbazar thanani OC Ashutosh Sharma. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Santirbazar thanani police. Bini mung Semol Sarkar. তুমি? তুমি কে আছিলা? আর এটা কিটা? 5 কেজি হয়ে গেল গেলে একটা প্যাকেটে। Thekmungni baniya khlainai khoroksa borokno arrest khlaikha Santirbazar thanani police, bini mung Samal Sarkar, bini tongthai Bisramganj Borsola amchaio. Paithago bini mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Kwraksalo Santirbazar thanani OC Asutosh Sharma, Monpathor Outpost OC Jayanta Das tei Sub Division Police Officer Babi Debbarmani thansa twi dulmung bai routine checking khlaimani jorao TR071203 marini khungsa borok rwkanai bus malkhungo naitugwi manjakha 10 kg siddi kwran. Hatio aboni hati dor 50,000 hai wngnai hwnwi sakha Santirbazar thanani OC Asutosh Sharma. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Samal Sarkar Bisramganjni simi siddi kwran twlangwi Sabrum phasing thangwi tongo hwnwi. আমরা সকাল বিকাল এমনিতেই আমাদের নাকাতে routine check up থাকে। তাই আজকে সকালবেলা যখন routine check up আমরা করতেছিল আমাদের নাকাতে অফিসাররা, তখন একটা মানে বাস চেক করে। এই বাসটার নাম কুয়েশা কৃষ্টি, আর বাসের নাম্বার TR071208, সাবরুমের বাস। চেক করার সময় যখন একজন লোককে সন্দেহজনকভাবে দেখায়, তার সঙ্গে একটা ব্যাগ আছে, ব্যাগটার আকৃতি একটু বড় ছিল। তো এই আকৃতি বড় থাকায় ব্যাগটাকে আমরা মানে সন্দেহ মনে করে দেখি, ওকে জিজ্ঞেস করি ব্যাগটার মধ্যে কি আছে। তখন মানে ওর কথাবার্তায় আমাদের মধ্যে একটু সন্দেহ সৃষ্টি হয় এবং তখন সঙ্গে সঙ্গে আমরা বাসটাকে দাঁড় করাই, ওকে দাঁড় করাই এবং আমরা মানে প্রায় ব্যাগের সামনে বুঝতে পারি যে এটার মধ্যে কিছু NDPS articles like গাঁজা এটার মধ্যে আছে। তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমাদের local DCM sir, মানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট, তারপর আমাদের এসডিপিও স্যার এবং আমাদের এখানে যে এসএফএসএল টিম ডিস্ট্রিক্টে, সেখানে সবাইকে ডাকাই। ডাকে ব্যাগের মধ্যে জিনিসটা আমরা as per procedure আমরা ব্যাগটা মানে চেক করি। চেক করার পর সেখানে গাঁজা উদ্ধার হয়। 10 কেজি গাঁজা ছিল দুটা ব্যাগের মধ্যে, একটাতে 4 কেজি আর একটাতে আপনার 2 কেজি। আমরা আটক করেছি এবং ওর বিরুদ্ধে আমরা এনডিপিএস অ্যাক্টে মামলা এখন রুজু করব। ওর নাম শ্যামল সরকার, ওর নাম শ্যামল সরকার, বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ এলাকার। আর বাকি আমরা এখন ওর ইন্টারোগেশনে বাকি যা কিছু থাকে ওর কিছু আমরা বের করব। ধন্যবাদ। ইনভেস্টিগেশন চলছে। অ্যাকচুয়ালি বাজার মূল্য যাই ধরে যে 3-4 হাজার টাকা বা 5 হাজার টাকা থাকে, 10 কেজি গাঁজার দাম 50 হাজার টাকা হবে। Sal phaikha hwnkhe no phekmungni manwi khwnwi manjagwi tongmani bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Phainai salobo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Santirbazar thanani OC Asutosh Sharma. উপরে রাখেন, উপরে রাখেন, এটা প্যাকেটের উপরে রাখেন। বাস, বাস, আচ্ছা, আচ্ছা, আলাদা। Santirbazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Tripura Legislative Assembly 62 Foundation Day palaijakha. Manjago hukbar montri Ratan Lal Nath, bolong montri Animesh Debbarma, Assembly ni Speaker Biswabandhu Sen, montri Pranojit Sinha Roy, MLA Birjit Sinha, kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury no khobwi tei kubun kuchuk ojama rok. সামনে থেকে সরো। Aswk Tripura Legislative Assembly 62 Foundation Day no rwgwi Assembly o buphang bwsa kainani bagwi samung bwtang yago naharjakha. Abono karwibo aswk Assembly o kaisa panda bo khlaijakha. Pandani puilano narwai okra wngwi manjaknairok jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, 2070 bisio Bharat ha kotorno carbon neutral country no saklai rwnani kok sakha Bharat ha kotor. Abo hai khlainani thangkha hinkhe bebakno thansa khlai samung khlainani nangnai hwnwi sakha. Buphang kainani swkang uansugwi buphang kainani nangnai hwnwi sakha. Tamoni hinmale buphang kaimani yagulo a buphangno tannani nangya twi. সেই উপলক্ষে আমি বলবো একটা কথাই, যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন যে 2070-এর মধ্যে আমাদের ভারতবর্ষ মানে কার্বন নিউট্রাল একটা দেশ এখানে তৈরি করতে চায়। তো সেই উপলক্ষে উনি এটাও বলেছেন, "एक पेड़ माँ के नाम।" তো সেটাও আমরা দেখেছি সবাই মানে একটা আন্দোলন রূপে পরিণত হয়েছে। তো আজকের এখানে যে অনুষ্ঠান রাখা হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন, অলরেডি এখানে কথা হয়েছে কী কারণে আজকের এই অনুষ্ঠান। সেই উপলক্ষে যে কার্যক্রম রেখেছে, আমি বলবো সবাই একটা করে মার নামে একটা গাছ লাগান। এবং গাছ আমাদের, মানে গাছ আমরা জানি যে আমাদের জলের অপর নাম জীবন। আমি বলবো যে গাছও আমাদের কাছে অপর নাম জীবন। তো গাছ যদি আমরা লাগাই, তাহলে অক্সিজেন আমরা বেশি পরিমাণে পাবো, আবার ওনারাও carbon die oxide অনেকটা শুষে নেবে। আমরা সবাই জানি যে স্ট্যাটিস্টিক্স বলছে যে প্রতি বছরে একটা যখন ম্যাচিওর গাছ about 260 pound most probably তো আমাদের অক্সিজেন দেয়, আর 48 পাউন্ডের মতো carbon die oxide শুষে নেয়। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের উচিত সবাই গাছ লাগানো, এবং শুধু লাগানো না, তাকে কীভাবে বাঁচানো যায় সেই জিনিসটাও যেন সবাই দেখে। Aswk 62 Foundation Day no rwgwi kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath teibo talbidal koklam sakha. Abo hai kheno aswk lukurokni talbidal manthai soktano twiwi koklam sakha Montri Ratan Lal Nath. কিছু কিছু বক্তব্য রেখেছে আমাদের বিরোধী দলের নেতা, এগুলো কিন্তু গুরুত্ব দিতে হবে। এবং আমরা দেখেন, এখানে আমরা সবাই আছি, আমরা কিন্তু বিধানসভা বাজারের সময় খুব কথা কাটাকাটি ঝগড়া করি, উত্তেজনার জায়গায় চলে যাই। তাহলে কি বিধানসভা বাজেটের বিরোধিতা করে? Not. Last যখন ভোট হয়, তখন কিন্তু না বলে না। যখন স্পিকার বলে, "Yes or no?" যারা প্রেজেন্ট বলছে, "yes." Opposition silent থাকে, অর্থাৎ পাশ হয়ে যায়, কারণ এটা জনগণের জন্য। এই আলোচনা হয়, তর্ক বিতর্ক হয়, কিন্তু সবাই কিন্তু যখন আমরা বিধানসভায় ছিলাম, অপোজিশনে এই সিস্টেম করতাম। যাই হোক, আমি কয়েকটা বিষয় বলবো। মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয় আছেন, মুখ্যমন্ত্রী আছেন, আর ওই যে 50 বছর পূর্তি উৎসবটা, এটা হয়েছিল, এটা কিন্তু শুধু বিধানসভা করেনি, গভর্নমেন্টও ইনভলভ হয়ে গেছে। গভর্নমেন্ট ইনভলভ হয়ে টাউন হলে প্রোগ্রামটা করেছিলেন, আর বিশেষ অধিবেশন আমরা একদিনে করেছিলাম। আমি দু একটা জিনিস বলবো। প্রতি বছর এরকম না, আমি যখন একবার বলছিলাম, এই ঠিকই বলছে, 1 জুলাই দিনটা ক্যালেন্ডার হয়ে যায়। এটা ছোটভাবে কল্পনা করছে, ক্যালেন্ডার হয়ে যায়। আর নিমন্ত্রিত কিন্তু প্রাক্তনদেরও করতে হবে। Abo hai kheno aswk kok sanani thangwi bolong montri Animesh Debbarma bo talbidal nangkukmani koklam sakha. Abo hai kheno sakha haste haphangni saktharmung bai atang bwtang naharjakma rokno twiwi kha phurjakmani kok sakha bolong montri Animesh Debbarma. 22শে জুলাই আমার জানা মতো very important day. আজকের এই দিনটাতে আমাদের দেশের যে ট্রাই কালার, জাতীয় পতাকা, আজকের এই দিনেই আমরা স্বীকৃতি দিই এবং গ্রহণ করি যে this will be our national flag. এবং ম্যাথমেটিশিয়ান, অঙ্কের দুনিয়ায় পাই থিওরি, এই যে পাই 22/7, এই বিষয়ে যে পৃথিবীর বিশাল একটা গবেষণা, পাই থিওরিটা আজকের এই 22শে জুলাই কিন্তু সারা বিশ্ব স্বীকৃতি দিয়েছে। আরেকটা বিশেষ দিন হলো national mango day. আজকের এই দিনটা কিন্তু আমের দিবস হিসেবে আমাদের দেশে এটা পালিত হয়। তারপরে তো আসছে আমাদের ত্রিপুরা বিধানসভার পথ চলা এবং গভর্নমেন্ট চিফ বলছেন যে আরো অনেক দিবস আজকের এই দিনে পালন হয়ে থাকে। It is so good যে ত্রিপুরা বিধানসভার আজকের এই অনুষ্ঠানে আমি উপস্থিত থাকতে পেরে, যদি আমি এমএলএ নাও হতাম, আমি যদি মন্ত্রী না হতাম, এই দিনে নিশ্চয়ই আমি থাকতে পারতাম। But I am really thankful to the organizers, আপনারা নিমন্ত্রণ করেছেন, আমরা আসতে পেরেছি। এবং এই দিনে আমি আমাদের সমস্ত বিধায়কগণ, মন্ত্রীগণ যারা আমাদের মধ্যে নেই, তাদের শ্রদ্ধা নিবেদন করছি, জানাচ্ছি। অনেক মানুষের সেই 63 সাল থেকে যদি এটার পথ চলা শুরু হয়, আমি তো কিছু কিছু গ্লিম্পস বিধানসভায় দেখেছি। নতুন বিধানসভায় এসে যেভাবে আমরা কথা বলছি, পুরনো বিধানসভার কিছু কিছু চিত্র এখনো আমার মনে। These are all আইন তৈরির ক্ষেত্রে রাজ্যটাকে চালানোর জন্য আমাদের যে আইনের সূত্রপাত, মানুষের স্বার্থে কাজ করার যে নিয়ম বিধি তৈরি হয়, সেটা হচ্ছে বিধানসভা। গঙ্গার উৎপত্তিস্থল যদি গঙ্গোত্রী হয়, ত্রিপুরার মানুষের জন্য আইন তৈরির গঙ্গোত্রী কিন্তু এই বিধানসভা। Yang tei khaksa phaising kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary saka, lukurokni benefit no rwgwi samung khlainani nangnai hwnwi, country democratic naharmungo teibo kwrak khlaiwi tisanani nangnai hwnwi. আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং এই বিধানসভার বিরোধী দলের পক্ষ থেকে মাননীয় স্পিকার এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাবো। খুব সংক্ষিপ্ত সময়ে হলেও যে আজকের দিনটিকে মনে রেখে এই কর্মসূচিটি সংগঠিত করার জন্য তারা উদ্যোগ নিয়েছে। 1963 ইংরাজিতে আমাদের ত্রিপুরা বিধানসভার যাত্রা শুরু হয়, তার মানে আজ থেকে 62 বছর আগে। তখন ত্রিপুরা পূর্ণ রাজ্য বা আজকের যে বিধানসভা, তার সংসদীয় এখতিয়ার যা আছে সেরকম ছিল না, কিন্তু তারপরও আমাদের ভারতীয় সংবিধানের পথ ধরে আমাদের জনগণের হিতে এরকম লেজিসলেটিভ কাজে অংশগ্রহণ করার জন্য সেই বিধানসভা ত্রিপুরা যাত্রা শুরু করে। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, hukbar montri Ratan Lal Nath, bolong montri Animesh Debbarma, Assembly Speaker Biswabandhu Sen, montri Pranajit Sinha Roy, AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar, MLA Birjit Sinha, MLA Kalyani Saha Roy, kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwraksal phungo khungsa bike malkhung tei khungsa auto malkhung thutailaima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Udaipur Jamjuri petrol pump amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwraksalo khungsa bike malkhung tei khungsa auto malkhung thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Udaipur Jamjuri petrol pump gana amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, khungsa auto malkhung borok twlangwi Udaipur romwi Somoni ni simi Kakrabon phaising thangwi tongmani koktwma. Abo joraono khungsa bike malkhung auto bwskango phai rw phaimani, abo bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi lahar patimungo kwlainairokno twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. ঘটনাটা আমি কাকরাবন উদয়পুরের থেকে রমেশ্বরপুরের থেকে কাকরাবন যেতাম নিছিলাম। তো আমি এন থেকে আইতাছি, বলতে এন আইতাছি, ওই বাইকটা এন থেকে, মানে এন থেকে বাইরে আইতাছি। আচ্ছা। তো আমি তো আমার সাইড লইয়া আইছি, বাইকটা চাইছে না, চাই না চাই, ডাইরেক্ট হয়ে দিছে। তারপর বাইকটা এমনি কাটানো দিছে, লাইক আমি এমনি কাটাইছি, কাটানো দিয়ে উল্টে ফেলেছি। মোট কজন ছিল? সাতজন আছে। হ্যাঁ, বাইকে? দুইজন প্যাসেঞ্জার দুঃখ পাইছে না, দুইজন তারা গেছে আরেক গাড়ি দিয়ে। অবশ্য একজন শুধু দুঃখ পাইছে, উঠতে পিছনে একজন সাতটা কই জানি, সাতটা মনে হয়ে গেছে। বাইকে একজন আছিল। এখন আহত, মোট আহত হয়েছে কজন? আহত বলতে তারা দুইজন প্যাসেঞ্জার গেছে গা, তারা এত একটা দুঃখ পাইছে না, আরেকজন একটু আহত হয়েছে, ওই তাই নিয়ে তারা গেছে। তোমার অবস্থা কেমন এখন? আমার অবস্থা হাতে দুঃখ পাইছি, কোমরে কোমরে দুঃখ পাইছি, চলবো, আমার কিচ্ছু তো না, প্যাসেঞ্জারের কিচ্ছু না হইলে চলবো। কোন জায়গাটা? এ জামজুরি। জামজুরি CNG. Paithak koktwma swijakmani jora tei lahar patimungo kwlai sago dukhu mannairokno tabuk Gumoti Hangkor sakham nogo sakna rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phlak phlak. Udaipurni simi Rajini kokthum chini khorang. Lama kaham swnamjaknani sanmungno twi kwraksalo lahar kasulaikha Mailwng ADC village amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangsoikha Kailasahar thanani police. Manthai sokthai manani bagwi hasteni dalbidal amchaini lukurok lahar kasui khadumani phunuklaio. Aboni pherlaimung nukjakliya kwraksalo haino hai. Lama kaham swnamjaknani sanmungno twiwi kwraksalo lahar kasulaikha Mailwng ADC village amchaini lukurok. Asolo lahar kasumungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kailasahar thanani police. Asolo amchaini lukurokni kaisano sanmung lama kaham khlaiwi swnamwi rwjaknani bagwi. Tamoni hwnmale lama hamya wngmani bai amchaini lukurokni bisingo kaham hamya jorao thangphai khlainani bagwi amchaini lukurok jwngjalo klainani nango. A patimungno rwgwino kwraksalo Kailasahar Agartala thangmani lahar kasulaikha amchaini lukurok. ঘটনা তো হইছে, আমরার এই যে এই পানাই বাজার থেকে শান্তি বাজারে যে যাবার রাস্তা, এটা মোটামুটি 6-7 কিলোমিটার রাস্তা আসলো। এটা অর্ধেক অলরেডি রাস্তা হয়ে গেছে, আর অর্ধেক হইছে না। এখন আমরা দীর্ঘদিন ধরিয়া এই রাস্তাটা নিয়ে আমরা দাবি করতেছি, দাবি করার পরেও কিন্তু এখন পর্যন্ত এটা কোনো ইস্যু হইতেছে না, কোনো কাজকর্ম হইতেছে না। এখনো আমরা হসপিটালে যাওয়ার সময় গাড়ি কিন্তু পাইতেছে না, গাড়ি কিন্তু এখানে যাওয়ার কেউ কোনো গাড়ি মানতেছে না, কিন্তু আমরা রুগী নিয়ে যেতে পারতেছি না, আর ছাত্ররা স্কুলে যেতে পারতেছে না, সব ছাত্ররাও আছে এখানে। হ্যাঁ, এই কারণে আমরা এই রাস্তা অবরোধ করছি। যখন আমরা এই ইস্যুটা যদি না মানি, করার সিদ্ধান্ত যদি না হয়, আমরা কিন্তু রাস্তা অবরোধ তুলব না। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? এটা মাইলং এডিসি ভিলেজ, 4 নং ওয়ার্ড। এই রাস্তা পশ্চিম পঞ্চনগর, পানাই বাজার। এই রাস্তাটা এখান থেকে কতটুকু গেছে? এটা ধরেন এখন প্রায় 7-8 কিলোমিটার হইব। হ্যাঁ, 6-7 কিলোমিটার হইব। এর মধ্যে 2-3 কিলোমিটার করছে হইব, আর বাকি করা আছে। এই যে রাস্তাটা অর্ধেক কাজ হইছে আর অর্ধেক কাজ হইছে না। অর্ধেক কাজ হইছে। কতদিন আগে অর্ধেক কাজ হইছে? ধরেন 6-7 মাস আগে। তো আপনারা এই বিষয় নিয়ে স্থানীয় পঞ্চায়েত কর্তৃপক্ষ কিংবা স্থানীয় মহকুমা শাসক বা স্থানীয় এরকম তো আমরা করছে না, কিন্তু আমরা যে এলাকার যে পরিচালক হিসাবে আছে, তাদেরকে আমরা অনেকবার কওয়া হয়েছে, তারা কিন্তু অনেকবার জানানো হয়েছে, তারা তরফ হইতিয়া কিন্তু জানানো হইতেছে, জানানো হওয়ার পরেও তারা কিন্তু এটা কার্যকরী পারতেছে না, কার্যকরী করতে পারতেছে না। এর লাগিয়ে আমরা কিন্তু এই যে রাস্তাটার উপরে কত ফ্যামিলি নির্ভর আছে? ধরেন 90 এরকম। তো আপনারা এখন কি চাইতেছেন? আমরা চাইতেছি আমরা রাস্তা করিয়া দেওয়া হোক, বাস, রাস্তা করিয়া দিলে পরে আমরা এই অবরোধটা তুলমু, নাইলে আমরা তুলতাম না। Asolo lahar kasujakmani bai khangni bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Abo bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum chini khorang. Nwngjaknai twi kaham sanlaimungno twi haino hai lahar kasuwi khatumani phunuklaikha Durgapur amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangsugwikha police. Salbrumno thakliya kaisa khe kaisa thaio manthai sokthai no rwgwi lahar kasulaimani mangpili kasai phaimani. Kwraksalo haino hai nwngjaknai twi kaham sanlaimungno twiwi haino hai malkhungni tayar sogwi lahar kasuwi khatumani phunuklaikha Durgapur amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. সমস্যা, এই যে বছর খানেক ধরে আমরা জল পাই না, অল্প পাইতে পাইতে এখন একদম টোটালি জল পাইতাছি। কোন জায়গাতে? দুর্গাপুর, 16 নম্বর ওয়ার্ড। 16, 15 দুটাই পাওয়া যাইতেছে না জল। দুই বেলা জল দেয় না? দুই বেলা না, অল্প সময় 15 মিনিট জল দিয়া বন্ধ করে দেয়, আর জল আর আয় না। কতদিন ধরে এই সমস্যা? এটা 8-9 মাস চলে গেছে। তো গাড়ি দিয়ে কি জল সরবরাহ করে? এখনো বর্তমানে গাড়ি দিয়ে, আগে কিছুদিন দিত এক দুই গাড়ি, এখন তো তাও দেয় না। আপনারা এ ব্যাপারে স্থানীয় কোনো আধিকারিক বা সবরে জানানো হয়েছে। কি বলছে তারা? তারা কইছে, "আমরা জানারাম, সমস্যা হইব, ঠিক করমু", কিন্তু কোনো আর এরপরে কোনো ইয়ে নেই। তো মানে মূলত কি কারণে জল সরবরাহ হইতেছে না, আপনি কি জানেন? এটা তো কইতাম পারতাম না, আমরা তো আমরা করছি আজকে 7 মাস থাকি আমরা দুর্গাপুর এলাকার মানুষের জল পাইতাছি না, 15 এবং 16, আমরা দুটা এলাকায় একই অবস্থা। তো এই বিষয়ে জানাইছিলেন? এই বিষয়ে আমরা জানাইছি, তারা কইছে যে জল দিব। এরপরে মেম্বার অকলে কথা কইছে, মেম্বার অকলটাও তারা কইছে আমরা জল পাঠাইবো। মেম্বার অকলর কাছে গেলে তারা কয় আমরা কইছি, তারা কইতে কইছে তারা জল দিতাছে না। অখন এলাকাবাসীর মেম্বার অকল যদি তারা এই কথাটা তারা সফল করতে পারে না, তে আমরা এই এলাকার মানুষ আমরা যাইতাম কই? আমরা কিতা পুকুরের জল খাইতাম নি? খাইতেও আছি, বাধ্য হয়ে খাইতে আছি। আমরা কি বাচ্চা কাচ্চা নাই, স্কুল কলেজ নাই? আমরা এইভাবে অসুবিধা করতেছি আজকে 6টা 7টা মাস হইছে। অথচ জলের বিলে নগর পঞ্চায়েতে গেলে পরে আমরা যে কোনো ধরনের কাগজ আনতে পরে তারা জলের বিল ক্লিয়ার যত সময় আমরা করছি না, তখন তারা কাগজটা দেয় না আমরারে। আমরা গরিব মানুষ সবসময় তো জলের বিল পরিষ্কার করতে পারি না, অথচ আজকে 6 মাস হইছে আমরা জলটা পাইতেছি না, তারপরেও আমরা যাই। রাস্তার কাজ আরম্ভ হইছে থেকে আমরা জলের এই সমস্যা আমরা করতেছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo Raj Bhavan o High Court ni kwtal Chief Justice M S Ramachandra Rao no swmai tang rwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalo. Swmai tang rwmani jorao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury, montri Animesh Debbarma no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Routine checking khlaimani jorao TR071203 marini khungsa borok rwkanai bus malkhungo naitugwi manjakha 10 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 50,000 hai wngnai hwnwi sakha Santir Bazar thanani OC Ashutosh Sharma. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Santir Bazar thanani police. Bini mung Semol Sarkar. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Tripura Legislative Assembly 62 Foundation Day palaijakha. Manjago hukbar montri Ratan Lal Nath, bolong montri Animesh Debbarma, Assembly ni Speaker Biswabandhu Sen, montri Pranojit Sinha Roy, MLA Birjit Sinha, kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhury no khobwi tei kubun kuchuk ojama rok. Kwraksal phungo khungsa bike malkhung tei khungsa auto malkhung thutai laima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Udaipur Jamjuri petrol pump amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Lama kaham swnamjaknani sanmungno twi kwraksalo lahar kasulaikha Mailwng ADC village amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangsoikha Kailasahar thanani police. Nwngjaknai twi kaham sanlaimungno twiwi haino hai lahar kasuwi khatumani phunuklaikha Durgapur amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangsugwikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo Congress Bhavan bwskango bike tormani patimungo butok khlaijakmani bank o samung khlainai Horipodo Sharma. Aboni yagulono nokni bororok West Agartala thanao khlaikha FIR. Asolo butok khlaijakma bai bokhorok dukhu mankha bank ni samung khlainai. A patimungno rwgwino kwraksalo butok khlainaini bwta kokthum panda khlai patimungno twiwi sawi khwnarwkha. Aboni yagulono West Agartala thanao khlaijakha FIR. Driver মাথায় আঘাত করছে এবং তার মাথায় নয়টা সিলি লাগবে। তার লেগে আজকে আমি পশ্চিম থানায় ওই ড্রাইভারের বিরুদ্ধে এফআইআর করতে এসেছি। যে আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে, তোমার কি হয়? আমার আপন ভাই। কি নাম? হরিপদ শর্মা। আর যিনি মারছেন, উনি কে? উনি একজন ড্রাইভার ছিল, এখানেই ছিল, চার দোকানে বসে। কেরে মারছে কিছু, কিছু? ওই বাইকটা উনি ওইখানে পার্কিং করা। কোন জায়গায়? কংগ্রেস ভবনের ভিতরের সাইডটা, চায়ের দোকানের সঙ্গে। ওই ব্যক্তির নাম জানা গেছে কিছু? ওই ব্যক্তির নাম সুশীল সরকার। কি করে? উনি driver, car driver, গাড়ি চালায়। মানে বাইক রাখার কারণে কি হ্যাঁ, বাইক রাখার কারণেই ওকে বিশ্রী ভাষায় গালিগালাজ করলো। ও শুধু এতটুকু বললো যে, "দাদা, একটু ভদ্রভাবে কথা বলুন।" তার জন্য উনি ভদ্রতা দেখাতে বললে ওকে আঘাত করে। গ্লাস, চায়ের কাপ, গ্লাসের চায়ের cup plus cold ড্রিঙ্কসের বোতল, কাচের বোতল দিয়ে আঘাত করা হয়। এখন জিবি হসপিটালে উনি মোটামুটি অনেক অসুস্থ আছে। আপনার নাম? আমার নাম ধ্রুব শর্মা। বাড়ি কোনখানে? আমতলী, আগরতলা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. TR02L0459 marini khungsa malkhung tei TR01BT2624 marini khungsa bike malkhung thutai laima bai sago dukhu mankha khoroknwi sikla. Patimung Kailasahar Bidhyanagar amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Kailasahar sakham nogo. Kwraksalo TR02L0459 marini khungsa malkhung tei TR01BT2624 marini khungsa bike malkhung thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi sikla. Patimung Kailasahar Bidhyanagar amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Kailasahar sakham nogo. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, 1 ঘন্টা হয়ে গেছে গিয়া। তো ফায়ার ব্রিগেডে দুইজনরে নিছে, দুইজন আহত হয়েছে, হসপিটাল আছে, তারারে হসপিটাল নিছে ফায়ার ব্রিগেডে। এখন পর্যন্ত কোনো পুলিশ প্রশাসনের কেউ আইছে না, তারারে জানানি হয়েছে, এখনো কেউ আইছে না, কোনো ইয়ে দিছে না। যারা আহত হয়েছে তারা কোন জায়গায়? এখন ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে আছে তারা। কোন জায়গায় তারা বাড়ি? তারার বাড়ি রাঙ্গাউটি। তার নাম কি? শাহিন আলী। আর আরেকজনের নাম আমি কইতে পারতেছি না, তার লগে আরেকজন আছে। তারা কোন দিক থেকে আইতেছিল? তারা ওই দিক থেকে আইতেছিল। আর পুলিশরা কতক্ষণ হইছে খবর দিছেন? 1 ঘন্টা হয়ে গেছে গিয়া। 1 ঘন্টা পরেও পুলিশ আইছে না? না, না, এখনো আইছে না। আপনারা এখন বাইক টাইক তুলছেন নি আপনারা? না, বাইকটা আমরা তুলছি না, পুলিশ না আইলে আমরা বাইকটা উঠাইতে পারতাম না। এখনো আমরা পুলিশের অপেক্ষা করলাম। Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo West Tripura DM Office Conference Hall nogo West Tripura District Fisheries Department, Animal Resource Development Department tei SC Welfare Department no twiwi kaisa koksa pandao achukha Montri Sudhangshu Das. Aswk koksa panda khlaijakmani wngkha o department ni bwkhaktwi 2024-25 rang bisio naharjakmani samung bwtang aborok bwswk jora twi samungo thepajakha, aborokno twi sajakha koklam. Abo hai kheno 2025-26 rang bisio swnamjakmani budget rok samungo phano phwnangjakha, aborokno twiwi sajakha koklam. আজকে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার আমাদের জেলা শাসকের কার্যালয়ে fishery, ARDD এবং SC welfare ডিপার্টমেন্টের স্টেট লেভেল আমাদের এই জেলার ভিত্তিক রিভিউ মিটিং হচ্ছে। এটা আমাদের একটা কন্টিনিউয়াস প্রোগ্রাম। আমাদের 2025 এবং 26 অর্থ বছরের আটটি জেলার রিভিউ মিটিং আমরা কমপ্লিট করছি। আজকে নিয়ে আমাদের আটটা জেলাতেই কমপ্লিট হচ্ছে। এই রিভিউ মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের ফিশারি, এআরডিডি এবং এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টে 2024 এবং 25 অর্থ বছরে আমরা যে ফান্ড তাদের জন্য বরাদ্দ করেছি এবং আমাদের যে সমস্ত স্কিম প্রজেক্ট হাতে নেওয়া হয়েছিল সেটা কতটা বাস্তবায়িত হয়েছে সেটাকে আমরা পর্যালোচনা করব এবং সাথে সাথে এই ফিনান্সিয়াল ইয়ারে অর্থাৎ 25-26 ফিনান্সিয়াল অর্থ বছরের আমাদের এই দপ্তরে যে সমস্ত প্রজেক্টগুলি রয়েছে বা যে বাজেট বরাদ্দ হয়েছে সেটাকে আমরা কিভাবে দ্রুত বাস্তবায়িত করতে পারি এবং সময়ের মধ্যে সেই কাজগুলিকে কমপ্লিট করতে পারি, তার জন্যই আজকে আমাদের এই রিভিউ মিটিং এর আয়োজন করা হয়েছে। আজকের এই রিভিউ মিটিং এ আমার সাথে উপস্থিত আছেন আমাদের এই জেলার যিনি মাননীয় সভাধিপতি রয়েছেন, আমাদের বিধায়ক বিধায়িকারা রয়েছেন, আমাদের জেলা শাসক রয়েছেন, আমাদের দপ্তরের সচিব থেকে শুরু করে অধিকর্তা সবাই রয়েছেন এবং এই জেলার বিভিন্ন উচ্চপদস্থ আধিকারিক রয়েছেন। তাদের সবার কথা আমরা শুনবো। বিভিন্ন জনপ্রতিনিধি যারা এসেছেন তাদের পরামর্শ আমরা চাইবো কিভাবে এই তিন দপ্তরকে কাজে লাগিয়ে আগামী দিন সবচেয়ে বেশি সুযোগ সুবিধা মানুষকে দেওয়া যায়, এই উদ্দেশ্য নিয়ে আজকে আমাদের রিভিউ মিটিং এর আয়োজন করা হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Bike servicing khlainani thangwi kisaswk themrang rok bai chopropjakha khoroksa sikla patimung Chanmari amchaio. Abo hai kheno achomsa phaiwi butok khlaijakmani bai a siklani sago dukhu mankha hwnwi koktwma kasai phaikha. Abo hai hwnwino sawi khwnarwkha butok khlaijaknai a sikla. আমি এই জিবিতে আইতাম আসলাম, ঠিক আছে? জিবিতে আওয়ার পরে গ্রিলটা খাইলা দেখছি, একটা গাড়ি দিতেছে। এই গাড়ি দিতে পরে আমি রাস্তার ওই পাশে জিঙাইছি, বাইকটা ঢুকান যাবে নি? বলছে, "হ, ঢুকান যাবে।" তো আমি বাইকটা ঢুকাইছি গ্যারেজে, গ্যারেজের স্ট্যান্ড দিয়ে সেটা আমি গ্যারেজের ভিতরে একটা চেয়ার আছে, চেয়ারের ভিতরে বয়ে দিছি। বয়ে দেখতে সেটা, আমি বলছি, "ভাই, একটু পরে বাইকটা দিও, বাইকটা অনেক গরম হয়ে গেছে।" হ্যাঁ, তারপর দেখো, "আচ্ছা, ঠিক আছে।" আমি তো, হে কইছে, "তো গাড়িটা ধুয়ে লো।" আমি কই, "ঠিক আছে, ধুয়ে লো আরামসে, কোনো অসুবিধা নেই।" এখন দেখো, গাড়িটা ধুয়ে গেছে পরে আমার সাইকেলটা এসে, বাইকটা এসে ধুইতো। তো ধুইতে এসে আমি জিজ্ঞাসি, ছোট ছোট বাচ্চা, পোলাপাইন আসলো দুইজন। আমি কইছি, "বাইকটা হেরে জিজ্ঞাসি, তুই ধুবি না হেরা ধুইব?" হ্যাঁ, আমার উল্টা প্রশ্ন করছে, তো আমি কি বাইক ধুই না গাড়ি ধুই না লাগে? আমি, "তুই ধুই, এখন গাড়িটা ধুই।" এই কথাটা কইছি। কইছি পরে, "তো বেশি কথা তুই কইস না কেন?" আমি কি তোর লগে আমি বেশি কথা কইছি না তো। ওই ছেলেটা কি এই দোকানের স্টাফ? হ্যাঁ, শুনি মালিক। হ্যাঁ, মোটামুটি করে, হ্যাঁ, আমাকে দেয়া তোমার হ্যাঁ, এই কথা জিঙাইছি, জিঙাইছি রে, হ্যাঁ, আমারে কিতা করছে, "ও, তুই বেশি অনেকক্ষণ ধরে ফিরফিরি করতে পারবে।" আমি কই, "তোর লগে তো জাস্ট এই দূরে জিঙাইছি আমি, এই বাইকটা তুই ধুবি না হেরা ধুইব?" এই দূরে কইছি। হ্যাঁ, এরপর দিয়ে হ্যাঁ, আমার বুকে একটা ধাক্কা দিছে। এবার আমিও হালকা করে একটা ধাক্কা দিছি। হ্যাঁ, রে ধাক্কাটা যখন দিয়ে দিছে, আমার এই জায়গা তিনটা, টোটাল তিনটা ঘুষি দিছে। এই জায়গাটা হাড্ডি ভেঙে গেছে, আর এই জায়গাটা মারছে। বাস, এবার মুখে দিয়ে কলকলে রক্ত বেরিতেছে। আর আমার বড় ভাইরে ফোন করছি পরে, হ্যাঁ, আমার ডাইরেক্ট কোন বাবা আছে, বাবারে দেয়। আমি কইছি, "দেখ, তুই অনেকগুলো কথা খারাপ করে মুখ দিয়ে রক্ত হইতেছে আমার।" এরপরে আমি কইতেছি, কথা ঠিকভাবে কর। একটা দেয়া দেয়া, ঠিক আছে, এই আমার বড় ভাই তারা আইছে, আইসে এই আমার হসপিটাল লয়ে আইছে। দোকানটা কোন জায়গায়? চানমারি, বালিকা রোডে। এটা কি service centre? Service centre. মালিকের নাম জানেন নি? মালিকের নাম, আরে, নাম তো ভুলে গেছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo horsani horono Bishalgarh bwkha haste Dorbar Nok phalnokno khobwi Birganj thana amchaini khungba nok tei Sunamura Ram Thakur Ashromo sikok hapmani koktwma. Abo hai kheno sikok hapmani patimungno rwgwi naimwthang bahini naikolmungno twiwi achaijak dalbidal swngmung. Hasteo ruknokni simi chengwi phalnokno khobwi dalbidal thaio sikok hapmani bagwi jwngjalo klaijak hasteni tongkosong lukurok. Abo hai kheno tangsalo Bishalgarh bwkhaksani Dorbar Nogo Mohori Association ni room hapkha sikok. Manwi khwnwi khokjakmani logi logi kwbangma documents bo soksawi khibijakha. Law clerk অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে বলছি যে গতকাল আমরা যথারীতি কোর্টের কাজ সম্পন্ন করে ঘরে তালা ঝুলিয়ে আমরা প্রত্যেকে প্রত্যেক দিনের ন্যায় বাড়িতে চলে যাই। কিন্তু আজ আমাদের কাজের মাসি এসে দেখে যে আমাদের ঘর কে বা কাহার সম্পূর্ণভাবে লণ্ডভণ্ড করে দিয়েছে এবং আমাদের ঘরে যে টাইপিস্ট আছে ওনার কম্পিউটারের প্রয়োজনীয় সামগ্রী সব কিছুই ভেঙে চুরমার করে দেয় এবং আমাদের ঘরের প্রত্যেকটি টেবিলের কাগজপত্র উল্টোপাল্টো করে দেয় এবং আমাদের ড্রয়ারও ভাঙার চেষ্টা করে, কিন্তু ভাঙতে পারেনি। তার জন্য আমরা সুষ্ঠু বিচার প্রার্থনা করি এবং সেই সাথে আমাদের যে স্ট্যাম্প ভেন্ডার আছে তারাপদ পাল, ওনার ঘরেও কে প্রবেশ করে এবং কিছু কাগজপত্র এবং ওনার বেশ ক্ষয়ক্ষতি করে। এখানে দেখেছি কিছু জায়গায় আগুন লাগানোর চেষ্টা করেছিল, কি বলবেন এই বিষয়ে? এই ব্যাপারে কি বলবো, আগুন তো লাগানোর দুই তিন জায়গাতেই ছোটো ছোটো আগুন, কাগজপত্র আদি পুড়ে ছাই ফেলে রেখেছে। কী কারণে আগুন লাগানোর চেষ্টা হয়েছে তা আমরা বুঝতে পারছি না এখন। এমনি দরকারি বা মূল্যবান কিছু ডকুমেন্টস নিয়েছে, এমন কিছু বুঝতে পেরেছেন? দেখুন, আমরা প্রত্যেকে এখন তো বলতে পারছি না, আমাদের কাছে বেশ কিছু প্রয়োজনীয় নথিপত্রাদি থাকে আমাদের কেসের যে পার্টি আছে ওনাদের। তো এখন তো আমরা বলতে পারছি না কার কোন কাগজপত্র হারানো গেছে। Abo hai kheno Omorpur Birganj thana amchaini khungba nogo sikok habwi khogwi twlangkha cash rang tei rangchakni manwi khwnwi. Abo hai kheno phalnokni cash box o tongmani rang bo khogwi twlangjakmani koktwma. Abo hai kheno Sunamura Ram Thakur Ashramni rang khogwi twlangmani patimung CCTV camera o srai srai khe nugwi mankha. A patimungno nugwino nukjakha uanamung tei kwmangmung. সামনের লোকটা উঠালে আর হয়ে যাবে। 57-তে শুরু হয়েছে এবং 57 থেকে আধা ঘন্টা, 1 ঘন্টা চেষ্টা করার পরে ভাঙা হয়েছে ক্যাশটা। ক্যাশটা ভাঙার পরে পুরোহিত আসার সঙ্গে সঙ্গে যখন দরজা খুললো, তখন পেছন দিয়ে পালাই গেল। মন্দিরের পেছন দিয়ে। মন্দিরের পেছন দিয়ে পালাই গেল। তো এইটাই আমাদের ইয়ে আর কি, একটা শহরের মধ্যে এত বড় একটা চুরি এবং ঠাকুর মন্দিরে দিনের বেলা সকাল 9টা, 9:30, 10টার মধ্যে এই চুরি, এটা অস্বাভাবিক ব্যাপার, এটা মানা যায় না। আমরা সরকার যাতে আমাদের কোনো একটা চিন্তাধারা। পুলিশ আইছিল? পুলিশ আইছিল, আইসা রিপোর্ট লেখে লেগে গেছে এবং কইছে তদন্ত করবো, এতটুকুই বাস। আপনার বিষয়টা? এইটাই কি, এটা ঠিক না। একটা মন্দিরের মধ্যে ধর্মীয় স্থানে চুরি করাটা আমরা ভালো লাগলো না চোখে। Bishalgarh bypass lahar amchaio tongmani khungbrwi khungba phalnok ungkulukni tin bera rasigwi kwbangma marini rang khogwi twlangkha sikokrokni bodol. আমাদের দোকান দরজা খুলে পেছন দিক দিয়ে সবগুলা বেড়া কেটে, হ্যাঁ, ভিতর থেকে প্রচুর পরিমাণে মাল নিয়ে গেছে। টাকা পয়সা ছিল 400-500 করে সব দোকানে, ভাঙতি পয়সা সব লয়ে গেছে। চারটা দোকানের বেড়া কাটা হয়েছে পেছন দিয়ে। রাত্রেবেলা অনেকদিনের মধ্যে দেখছি পুলিশ থাকে, কিন্তু কালকে আছিল কি না এটা আমরা বলতে পারি না। হ্যাঁ, তিনটা দোকান তো চুরি হয়েছে বেশি। আনুমানিক ওই দোকান 4-5 হাজার টাকা তো হবে, যে নিচে সিগারেট, চকলেট ফকলেট, আইসক্রিম, বিভিন্ন কেক সেক সহকারে। আর ক্যাশ টাকা ওই মনে ছিল প্রতিদিন 500-700 টাকা করে ক্যাশ ছিল, বাকি টাকা সব লয়ে গেছে। এখন আইসি বাড়িতে জানামু। Abo hai kheno horsani horo Bishalgarh bwkhakste amchaio aswk kotor sikok hamani patimungno rwgwi Bishalgarh bwkhaksteno khobwi tongkosong lukurokni bisingo nukjakha tongphlamung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo Kailasahar Press Club o AI subject no twi kaisa workshop panda khlaijakha. Panda o manjakha Kailasahar Press Club ni adongrokno khobwi rwngswrwngnairok. Tabukni generation o phai sokpaikha AI hwnwi kaisa digital. Abono rwgwino asal rwngswrwngnairokno twi AI no teibo kaham khe saimanani bagwi asalo kaisa workshop panda khlaijakha hwnwi sakha Kailasahar Press Club ni adongrok. Asalo manjakha Vice President Anupam Pal, Arindam De, Secretary Sukanta Chakraborty, Senior Member Charu Krishna Kar, Prolendu Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. নিয়ে প্রথমবার কৈলাসহর প্রেস ক্লাব একটা কর্মশালা আয়োজন করেছিল আজকে। তো আমি আদিরার পক্ষ থেকে, supported by Data Leads and Google, আমরা এই প্রোগ্রামটা করি, যেখানে college students, media students, journalist, press ক্লাবের মেম্বার সবাই পার্টিসিপেট করে। আর এখানে basically AI readiness নিয়ে, মানে এআই জিনিসটা কি, এআই লিটারেসি এটাকে বলা হয় পুরো প্রোগ্রামটা। তো ওইটাকে নিয়ে আমরা এখানে আজকে 2 ঘন্টার উপর আমরা একটা সেশন করি, যেখানে অনেক, near about 60 two 70 participants ছিল, যারা এখানে পার্টিসিপেট করে। আর খুব ইন্টারেক্টিভ আর খুব ইনফরমেটিভ একটা exchange of thoughts, exchange of knowledge হয়। আর আমি আশা করি ফিউচারেও এরকম অনেকগুলো ওয়ার্কশপ হবে, যেখানে যেহেতু AI is a very relevant subject, খুবই রিলিভেন্ট সাবজেক্ট, আর সবার জানাটা দরকার আজকের দিনে। সো এই রকমের ওয়ার্কশপ হলে সবাই যখন জানতে পারবে এআইয়ের ইউটিলিটি, এআইয়ের ইউজেস, তো নিজের বেনিফিটের জন্য এআই ইউজ করতে পারে। পার্টিকুলারলি মিডিয়ার কন্টেন্ট জেনারেশন থেকে কন্টেন্ট ডিসেমিনেশন খুবই দরকারি একটা এআই টুল ইউজ করে আমরা খুব লিমিটেড রিসোর্সেসে অনেক কিছু করতে পারি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng jotto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaio. Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. charges o khe tongnai 25% off tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণ কমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই। ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University. part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Justice Mamidanna Satya Ratna Sri Ramachandra Rao was sworn in as the Chief Justice of the Tripura High Court. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath of office to Justice Rao at the Raj Bhavan on Tuesday. He has succeeded the outgoing Chief Justice Aparesh Kumar Singh of the Tripura High Court. Chief Minister Dr. Manik Saha and several cabinet members were present at the swearing-in ceremony. Santi Bazar police recovered 10 kg dried marijuana inside five packets from a passenger bus bearing TR07 1203 on Tuesday during a routine vehicle checking near Santi Bazar police station. A person named Shamul Sarkar was arrested on the spot. The cannabis was examined in the presence of DCM and the forensic team from the SDM office. The final match of the Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament, organized by the Tripura Football Association, was held at the Umakanto Mini Stadium between Blood Mouth Club versus Forward Club. Chief Minister Dr. Manik Saha attended a tree planting program organized to mark the 62nd Foundation Day of the Tripura Legislative Assembly on Tuesday. Minister Ratan Lal Nath, Minister Animesh Debbarma, Leader of the Opposition Jitendra Chaudhury, MLA Gopal Chandra Roy, MLA Virjit Sinha, Speaker of the Legislative Assembly Biswa Bandhu Sen, and many other dignitaries were present. The corpse of a young boy was found hanged inside Ambassa Forest Department Eco Park on Tuesday. The deceased boy is identified as Shantanu Das, a resident of Singi Nala village under Salema Police Station. Police and forensic team reached at the spot upon receiving the information of the incident. Three people were injured in a collision between a bike and an auto in Jamjuri area of Udaipur. The incident took place on Tuesday morning in the area adjacent to Jamjuri petrol pump in Udaipur. The fire department personnel rescued the injured and took them to the Gomati District Hospital. Angry villagers of Mailang ADC village began protesting by blocking the national highway from Kailasahar to Agartala in the Panai Bazar area on Tuesday, demanding road repairs. Due to this, many vehicles were stuck and daily commuters faced inconvenience. The incident took place in the Panai Bazar area of Kailasahar. Bringing to you the news of the day. Justice Mamidana Satya Ratna Sri Ramachandra Rao was sworn in as the Chief Justice of the Tripura High Court. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath of office to Justice Rao at the Raj Bhavan on Tuesday. He has succeeded the outgoing Chief Justice Aparesh Kumar Singh of the Tripura High Court. Chief Minister Dr. Manik Saha and several cabinet members were present at the swearing-in ceremony. उपस्थित अतिथिगण, हमारे आज के इस समारोह में त्रिपुरा के जनप्रिय मुख्यमंत्री महोदय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जी हमारे बीच उपस्थित। Justice Mamidana Satya Ratna Sri Ramachandra Rao has succeeded the outgoing Chief Justice Aparesh Kumar Singh of the Tripura High Court. He remained the Chief Justice of High Court of Jharkhand. Chief Minister Dr. Manik Saha and several cabinet members were present at the swearing-in ceremony of the Chief Justice of the High Court today. Also present were Tripura High Court Justice T. Amarnath Gaur, along with other judges, lawyers and administrative officers. After taking the oath, Chief Justice of the Tripura High Court, Mamidana Satya Ratna Sri Ramachandra Rao, met with other judges of the High Court, the Chief Minister and members of the Council of Ministers. Today, the oath-taking ceremony of Mamidana Satya Ratna Sri Ramachandra Rao as the Chief Justice of Tripura High Court was organized at the Darbar Hall of Raj Bhavan. I, M. S. Ramachandra Rao, having been appointed Chief Justice of the High Court of Tripura, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. নতুন যিনি chief justice বদলি হয়ে এসেছেন ঝাড়খণ্ড high court থেকে, ওনাকে শপথ বাক্য পাঠ করানো হলো। আমাদের রাজ্যের মহামান্য গভর্নর, রাজ্যপাল ওনাকে শপথ বাক্য পাঠ করিয়েছেন। আমাদের পুরনো যিনি ছিলেন আমাদের প্রধান বিচারপতি রাজ্যের, জাস্টিস অপরেশ কুমার সিং, উনি তেলেঙ্গানা হাইকোর্টে জয়েন করার পর ওই জায়গাতে উনি বদলি হয়ে এসেছেন। তো আজকে উনি শপথ নেওয়ার পর আজ থেকে উনি ওনার কার্যভার গ্রহণ করবেন এবং কাজ করতে শুরু করবেন। তো আমরা আশা করছি যে সব ঠিকই থাকবে, ভালো হবে। Chief Minister Dr. Manik Saha, Minister Sushanta Chowdhury, Minister Ratan Lal Nath, Minister Animesh Debbarma and others were present. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Santi Bazar police recovered 10 kg dried marijuana inside five packets from a passenger bus bearing TR07 1203 on Tuesday during a routine vehicle checking near Santi Bazar police station. A person named Shamul Sarkar was arrested on the spot. The cannabis was examined in the presence of DCM and the forensic team from the SDM office. তুমি? তুমি কি আছিলা? 5 কেজি হয়ে গেল, গেলে একটা প্যাকেটে। On Tuesday, the Santi Bazar police station conducted a routine search in the area adjacent to the Santi Bazar police station. Meanwhile, while searching a bus bearing number TR07 1203 heading from Agartala to Sabroom Monobongkol, the police of Santi Bazar police station were suspicious of a passenger's conversation and conducted a search. During a suspicious search, five packets of marijuana were recovered from a passenger named Shamul Sarkar. It is reported that a total of 10 kg of marijuana was recovered, weighing 2 kg per packet. Following the incident, the cannabis was examined in the presence of DCM Pavitra Das and the forensic team from the Sub-District Magistrate's Office. After completing all the legal procedures, the passenger named Shamul Sarkar was arrested along with the ganja. It is learned that Shamal Sarkar is a resident of Varjala area of Bishramganj. He was transporting the ganja from Bishramganj to Sabrum Monu. Today's raid was conducted by the joint efforts of Santi Bazar Police Station OC Ashutosh Sharma, Manpathar Police Station OC Jayanta Das and Sub-Division Police Officer Bapi Debbarma. Santir Bazar Police Station OC Ashutosh Sharma announced today's success in front of the media. আমরা সকাল বিকাল এমনিতেই আমাদের নাকাতে routine check up থাকে। আজকে সকালবেলা যখন routine check up আমরা করতেছিল আমাদের নাকাতে অফিসাররা, তখন একটা মানে বাস চেক করে। এই বাসটার নাম কুয়েশা ক্রিস্টি, আর বাসের নাম্বার TR 071208, সাবরুমের বাস। চেক করার সময় যখন একজন লোককে সন্দেহজনকভাবে দেখায়, তার সঙ্গে একটা ব্যাগ আছে, ব্যাগটার আকৃতি একটু বড় ছিল। তো এই আকৃতি বড় থাকায় ব্যাগটাকে আমরা মানে সন্দেহ করে দেখি, ওকে জিজ্ঞেস করি ব্যাগটার মধ্যে কি আছে। তখন মানে ওর কথাবার্তায় আমাদের মধ্যে একটু সন্দেহ সৃষ্টি হয় এবং তখন সঙ্গে সঙ্গে আমরা বাসটাকে দাঁড় করাই, ওকে দাঁড় করাই এবং আমরা মানে প্রায় ব্যাগের সামনে বুঝতে পারি যে এটার মধ্যে কিছু NDPS articles like গাঁজা এটার মধ্যে আছে। তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমাদের local DCM sir, মানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট, তারপর আমাদের এসডিপিও স্যার এবং আমাদের এখানে যে এসএফএসএল টিম ডিস্ট্রিক্টে, সেখানে সবাইকে ডাকাই। ডাকে ব্যাগের মধ্যে জিনিসটা আমরা as per procedure আমরা ব্যাগটা মানে চেক করি। চেক করার পর সেখানে গাঁজা উদ্ধার হয়। 10 কেজি গাঁজা ছিল দুটা ব্যাগের মধ্যে, একটাতে 4 কেজি আর একটাতে আপনার 2 কেজি। আমরা আটক করেছি এবং ওর বিরুদ্ধে আমরা এনডিপিএস অ্যাক্টে মামলা এখন রুজু করব। ওর নাম শ্যামল সরকার, ওর নাম শ্যামল সরকার, বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ এলাকার। আর বাকি আমরা এখন ওর ইন্টারোগেশনে বাকি যা কিছু থাকে ওর কিছু আমরা বের করব। ধন্যবাদ। ইনভেস্টিগেশন চলছে। অ্যাকচুয়ালি বাজার মূল্য যাই ধরে যদি 3-4 হাজার টাকা বা 5 হাজার টাকা থাকে, 10 কেজি গাঁজার দাম 50 হাজার টাকা হবে। It is learned that such raids by the police will continue in the coming days as well. Reported by Bikram from Santi Bazar, Chini Khorang. The final match of the Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament, organized by the Tripura Football Association, was held at the Umakanto Mini Stadium between Blood Mouth Club versus Forward Club. Forward Club defeated Blood Mouth Club by 2 by 0 goals in a thrilling match of Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament organized by the Tripura Football Association. State Chief Minister Dr. Manik Saha, former Indian team captain Gautam Sarkar, Agartala Municipal Corporation Mayor MLA Deepak Majumder, Tripura Football Association President Pranab Sarkar, Secretary and others were also present. Chief Minister Dr. Manik Saha, while facing the media, said he is a sport-loving person and he truly enjoyed watching this final match organized by Tripura Football Association. He further said that he had an interaction with the runner-up team and asked regarding the match and the reason to lose the game. He also congratulated all the teams that has participated throughout all the match. The Chief Minister further highlighted that more synthetic playgrounds are to be established across the state to emphasize the youths of the state. আমি খেলাধুলার মানুষ, আপনারা নিশ্চয়ই বুঝতে পারছেন কত আনন্দ হচ্ছে এখানে আজকে। আপনারা সবাই জানেন যে কিংবদন্তি প্লেয়ার এবং মোহামেডান স্পোর্ট, মোহনবাগান এবং ইস্ট বেঙ্গলের দুটো ক্লাবেরই উনি ক্যাপ্টেন ছিলেন এবং উনি এখানে এসছেন, এর আগেও ত্রিপুরাতে বহুবার এসছেন উনি। উনি এখানে এসে বলছিলেন যে এত সুন্দর বাতাবরণ আগে তো আমরা কখনো দেখিনি, ত্রিপুরার চেহারাই পাল্টে গেছে বলছে। তো আমরা বলছিলাম প্রায় 8টা থেকে 9টার মতো এরকম আমরা synthetic turf football ground আমরা বানিয়েছি, আরও দু তিনটে আরও হচ্ছে বিভিন্ন জায়গায়। তো এই বিষয়ে খেলাধুলার জন্য আমরা এই ত্রিপুরা সরকার কি কি করছি, পুরো বিষয়টা ওনার সাথে আলোচনা করছিলাম। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার চাইছেন যে আমাদের যদি ইউথ যে জেনারেশন, তাদেরকে যদি আগামী প্রজন্মের যারা, তাদের জন্য যদি আমরা সুযোগ সুবিধা না করতে পারি, তাহলে যে ফাউন্ডেশন যেটা হয়, সেই ফাউন্ডেশন কোনো অবস্থায় সেটা অসম্পূর্ণ থাকবে। এটা অবশ্যই আমাদের করতে হবে। খেলাধুলাতে এক তো মানসিক, আবার ফিজিক্যাল তো আছেই, তার ডেভেলপমেন্ট হয়। এবং তাতে করে আমরা বারবার বলছি যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা, যে নেশার যে বিষয়, নেশামুক্ত ভারত, তার থেকেও কিন্তু আমাদের আগামী দিনের যারা প্রজন্ম, ছেলে মেয়েরা কিন্তু তার থেকে দূরে আসবে। এবং খেলাধুলার মধ্যে একটা অন্যরকম একটা আধ্যাত্মিক, আমি বলবো যে একটা স্পিরিচুয়াল ভাবও কিন্তু আসে। যদিও খুব অল্প সময়ের জন্য, বিশেষ করে ফুটবল খুব অল্প সময়ের খেলা, কিন্তু এর মধ্যে কিন্তু একটা চ্যালেঞ্জিংয়ের যে বিষয়, সেটা কিন্তু গড়ে ওঠে খেলাধুলার মাধ্যমে ছোটবেলার থেকে। তো আমি ফুটবল আমরা সবাই জানি, বিশেষ করে ত্রিপুরাতে তো বাঙালি জনজাতি সবাই মিলে, আমরা জাতি জনজাতি সবাই মিলে আমরা খেলছি। এবং আমরা দেখছি এর মধ্যে যে খেলার পরে তখন তো একটা মানে এমন একটা অবস্থা হয় যে অপোনেন্ট এবং দুজনেই একজন আরেকজনের অপোনেন্ট, কিন্তু খেলার পরে কিন্তু একজন আরেকজনের সাথে হাত মিলায়। তো এই যে বিষয়, একটা স্পোর্টিং যে বিষয়, সেটা চলে আসে। তো আমি আশা করি যে ত্রিপুরাতে এই খেলাধুলার যে বিষয়, আপনারা সবাই জানেন, এখানে আমাদের জিমন্যাস্টিকই হোক, আমাদের সুইমিংয়েই হোক, অ্যাথলেটিক্সই হোক, ব্যাডমিন্টনেই হোক, বিভিন্ন খেলায় কিন্তু আমরা খুব ভালো রেজাল্ট করছি। বিশেষ করে ফুটবলে আমাদের স্কুল জগতে যারা আছে, মেয়েরাও ভালো রেজাল্ট করছে অল ইন্ডিয়া বেসে, ছেলেরাও ভালো রেজাল্ট করেছে। তো এদের মেইন যে বিষয়, সেটা হচ্ছে ওনাদেরকে প্ল্যাটফর্ম দিতে হবে, ভালো কোচিং থাকতে হবে, ভালো খাওয়া দাওয়া যাতে প্রপারলি নিতে পারে। তো খেলো ইন্ডিয়া তো মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি করছেনই, খেলো ত্রিপুরাও কিন্তু আমরা সেই স্কিম আমরা নিয়ে এসেছি। তো বিভিন্নভাবে আমরা চেষ্টা করছি খেলাকে যাতে আরও বেশি করে উন্নয়ন করা যায় এবং আমাদের এই প্রচেষ্টা থাকবে। আজকে এখানে যে ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে যে রাখাল স্মৃতির যে knockout football tournament আজকে ফাইনাল ছিল এবং দুটো যারা আজকে ফাইনালে যারা খেলছে, তারা খেলেছিল মানে ফরওয়ার্ড ক্লাব এবং ব্লাড মাউথ, দুটোই কিন্তু আমার কেন্দ্রে। তো চ্যাম্পিয়ন হয়েছে ফরওয়ার্ড ক্লাব, কিন্তু ব্লাড মাউথও ভালো খেলেছে। আমি ওনাদেরকে শুভেচ্ছা জানাতে চাই এবং যারা এখানে পার্টিসিপেট করেছে এবং যারা ভালো পারফরমেন্স করেছে, তাদেরকেও আমি মানে ওনাদেরকে আমি শুভেচ্ছা দেব। এবং আমি আশা করি এইভাবেই মানে যেভাবে আমাদের ফুটবল বা অন্যান্য খেলাগুলো আমরা ত্রিপুরার যে নাম এখন সারা ভারতবর্ষে হচ্ছে, সেটা আরও সামনের দিকে আমরা Blood Mouth Club won the title of this year Nil Jyoti Memorial Knockout Tournament in a thrilling final match by defeating Forward Club by 2 by 0 goals. Champions finally celebrates lifting the trophy on the ground. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha attended a tree planting program organized to mark the 62nd Foundation Day of the Tripura Legislative Assembly on Tuesday. Minister Ratan Lal Nath, Minister Animesh Debbarma, Leader of the Opposition Jitendra Chaudhury, MLA Gopal Chandra Roy, MLA Virjit Sinha, Speaker of the Legislative Assembly Biswa Bandhu Sen, and many other dignitaries were present. A tree plantation program was organized on Tuesday in the assembly premises to mark the 62nd Foundation Day of the Tripura Legislative Assembly. A program was also organized in the assembly building. The program was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha by lighting the lamp. At the event, the Chief Minister said that India will be declared a carbon neutral country by 2070. To do this, everyone will have to try together. Before planting trees, we must think carefully. We must plant trees in the right place. During the discussion, the Chief Minister said that the government is trying its best. Public representatives should be more vocal against forest destruction. Only then will it be possible to save the forest. The tree planting program should be transformed into a mass movement. সেই উপলক্ষে আমি বলবো একটা কথাই, যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন যে 2070-এর মধ্যে আমাদের ভারতবর্ষ মানে কার্বন নিউট্রাল একটা দেশ এখানে তৈরি করতে চায়। তো সেই উপলক্ষে উনি এটাও বলেছেন, "এক পেড় মা কে নাম।" তো সেটাও আমরা দেখেছি সবাই মানে একটা আন্দোলন রূপে পরিণত হয়েছে। তো আজকের এখানে যে অনুষ্ঠান রাখা হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন অলরেডি এখানে কথা হয়েছে কি কারণে আজকের এই অনুষ্ঠান। সেই উপলক্ষে যে কার্যক্রম রেখেছে, আমি বলবো সবাই একটা করে মার নামে একটা গাছ লাগান। এবং গাছ আমাদের, মানে গাছ আমরা জানি যে আমাদের জলের অপর নাম জীবন। আমি বলবো যে গাছও আমাদের কাছে অপর নাম জীবন। তো গাছ যদি আমরা লাগাই, তাহলে অক্সিজেন আমরা বেশি পরিমাণে পাবো, আবার ওনারাও carbon die oxide অনেকটা শুষে নেবে। আমরা সবাই জানি যে স্ট্যাটিস্টিক্স বলছে যে প্রতি বছরে একটা যখন ম্যাচিওর গাছ about 260 pound most probably তো আমাদের অক্সিজেন দেয়, আর 48 পাউন্ডের মতো carbon die oxide শুষে নেয়। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের উচিত সবাই গাছ লাগানো, এবং শুধু লাগানো না, তাকে কিভাবে বাঁচানো যায় সেই জিনিসটাও যেন সবাই দেখে। On the other hand, while discussing the event today, opposition leader Jitendra Chaudhary said that everyone must work for the interests of the people. The country's democratic system must be further strengthened. আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং এই বিধানসভার বিরোধী দলের পক্ষ থেকে মাননীয় স্পিকার এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাবো। খুব সংক্ষিপ্ত সময়ে হলেও যে আজকের দিনটিকে মনে রেখে এই কর্মসূচিটি সংগঠিত করার জন্য তারা উদ্যোগ নিয়েছে। 1963 ইংরাজিতে আমাদের ত্রিপুরা বিধানসভার যাত্রা শুরু হয়, তার মানে আজ থেকে 62 বছর আগে। তখন ত্রিপুরা পূর্ণ রাজ্য বা আজকের যে বিধানসভা, তার সংসদীয় এখতিয়ার যা আছে সেরকম ছিল না, কিন্তু তারপর আমাদের ভারতীয় সংবিধানের পথ ধরে আমাদের জনগণের হিতে এরকম লেজিসলেটিভ কাজে অংশগ্রহণ করার জন্য সেই বিধানসভা ত্রিপুরা যাত্রা শুরু করে। Chief Minister Dr. Manik Saha, Leader of the Opposition Jitendra Chaudhary, Minister Ratan Lal Nath, Minister Animesh Debbarma, Speaker of the Legislative Assembly Biswabandhu Sen were also present on the stage of the event today. Vice Chancellor Ram Prasad Pal, MLA Vijit Sinha and others. After the ceremony, the guests planted trees in the assembly premises. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The corpse of a young boy was found hanged inside Ambassa Forest Department Eco Park on Tuesday. The deceased boy is identified as Shantanu Das, a resident of Singi Nala village under Salema Police Station. Police and forensic team reached at the spot upon receiving the information of the incident. In a shocking incident on Tuesday, the corpse of a young boy was found hanged inside Ambassa Forest Department Eco Park on Tuesday. The deceased young boy is identified as Shantanu Das, a resident of Singi Nala village under Salema Police Station. Police and forensic team reached at the spot upon receiving the information of the incident. The mystery behind the death will come to light after the police investigation and forensic team report. এর নাম কিতা? এর নাম হলো শান্তু, শান্তু দাস। আচ্ছা, আপনার কি মনে হইতাছে? হে কি আত্মহত্যা করছে? এটা কেউ মাইরা থইয়া গেছে ঝুলাইয়া। নাইলে এমন তো গিট্টু লাগবার কথা না, এমন যে ডাবল ফসকা দিয়া আবার যে ডাবল গিট্টু লাগছে, এটা পুরা মাইরা ইয়ে করে গেছে। রশি কাটতে ফালাইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো মানে কি মানে মনে হচ্ছে? এটা মায়া লইয়া হইছে। মায়া সম্পর্ক ইয়ে। এমনি হে কি করতো? এ তো এমনি পড়াশোনা। কোন ক্লাসে পড়তো? তো কলেজে, কলেজে পড়ছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মানে এখন আপনারা কি এটা মানে এই বিষয়ে কি থানা টানা জানাবে কিন্তু কিছু? হ্যাঁ, থানা উনা তো ইয়ে করে এটা ইয়ে করে নির্বাণ নেওয়া লাগবে। এটা ইয়ে করে বলে গেছে। আপনার বাড়ি কি মানে কোচরা? আমার বাড়ি সিঙ্গিনালা। সিঙ্গিনালা। The deceased family alleged Santanu Das was killed by someone. The family of the deceased were deeply saddened by this tragic incident. A sensation was created in the area over this incident. Bureau Report, Chini Khorang. Three people were injured in a collision between a bike and an auto in Jamjuri area of Udaipur. The incident took place on Tuesday morning in the area adjacent to Jamjuri petrol pump in Udaipur. The fire department personnel rescued the injured and took them to the Gomati District Hospital. Vehicle accidents seem to be a daily occurrence. It is learned that an auto with four passengers left for Kakorbon from Ramesh Chowmuhani in Udaipur. After the auto reached the area adjacent to Jamjuri petrol pump, a bike suddenly came in front of the auto. This resulted in a collision between the bike and the auto. The bike and auto driver, as well as a passenger in the auto, were injured. Locals witnessed the incident and informed the Udaipur Fire Department personnel. The fire department personnel rescued the injured and took them to the Gomati District Hospital. ঘটনাটা আমি কাকরাবন উদয়পুরের থেকে রমেশ চৌমুহনীর থেকে কাকরাবন যাইতাম নিছিলাম। তো আমি এন থেকে আইতাছি, বলতে এন আইতাছি, ওই বাইকটা এন থেকে, মানে এন থেকে বাইরে আইতাছি। আচ্ছা। তো আমি তো আমার সাইড লইয়া আইছি, বাইকটা চাইছে না, চাই না চাই, ডাইরেক্ট হয়ে দিছে। তারপর বাইকটা এমনি কাটানো দিছে, লাইগা আমি এমনি কাটাইছি, কাটানো দিকে উল্টে ফেলেছি। মোট কজন ছিল? সাতজন আছে। আর বাইকে? দুইজন প্যাসেঞ্জার দুঃখ পাইছে না, দুইজন তারা গেছে আরেক গাড়ি দিয়ে। একজন শুধু দুঃখ পাইছে, উঠে গেছে একজন, চারটা কই জানি, চারটা মনে হয়ে গেছে। বাইকে একজন আছিল। এখন আহত, মোট আহত হয়েছে কজন? আহত বলতে তারা দুইজন প্যাসেঞ্জার গেছে গা, তারা এত একটা দুঃখ পাইছে না, আরেকজন একটু আহত হয়েছে, ওই তাই নিয়ে তারা গেছে। তোমার অবস্থা কেমন এখন? আমার অবস্থা এই হাতে দুঃখ পাইছি, কোমরে কোমরে দুঃখ পাইছি, চলবো, আমার কিচ্ছু তো না, প্যাসেঞ্জারের কিচ্ছু না হইলে চলবো। কোন জায়গাটা? এই জামজুড়ি। জামজুড়ি CNG. The injured names are not yet known. Police from Kakraban Police Station rushed to the spot and started an investigation. Reported by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. Angry villagers of Mailang ADC village began protesting by blocking the national highway from Kailasahar to Agartala in the Panai Bazar area on Tuesday, demanding road repairs. Due to this, many vehicles were stuck and daily commuters faced inconvenience. The incident took place in the Panai Bazar area of Kailasahar. It is worth noting that the Panai Bazar area is located in Ward number 4 of the Mailang ADC village in Kailasahar. About 100 tribes live in the Panai Bazar area. The presiding tribal villagers say that there is only one road in the Panai Bazar area. The entire village use this single road to travel. The 7-kilometer road from Panai Bazar to Santipur has been impassable for a long time due to lack of renovation. Although the road is a tar road, there are large potholes on the road due to lack of renovation. As a result, ambulances and other small and large vehicles are unable to travel to the village. The students of the village are unable to go to the school and colleges. Angry villagers began protesting by blocking the national highway from Kailasahar to Agartala in the Panai Bazar area on Tuesday, demanding road repairs. Upon receiving news of the blockade, a large contingent of police and TSF forces from Kailasahar police station arrived at the blockade site, and despite many requests from the blockaders, the blockaders did not lift the blockade. ঘটনা তো হইছে আমরার এই যে এই পানাই বাজার থাকিয়া শান্তি বাজারে যে যাবার রাস্তা, এটা মোটামুটি 6-7 কিলোমিটার রাস্তা আসলো। এটা অর্ধেক অলরেডি রাস্তা হয়ে গেছে, আর অর্ধেক হইছে না। এখন আমরা দীর্ঘদিন ধরিয়া এই রাস্তাটা নিয়ে আমরা দাবি করতেছি, দাবি করার পরেও কিন্তু এখন পর্যন্ত এটা কোনো ইস্যু হইতেছে না, কোনো কাজকর্ম হইতেছে না। এখনো আমরা হসপিটালে যাওয়ার সময় গাড়ি কিন্তু পাইতেছে না, গাড়ি কিন্তু এখানে যাওয়ার কেউ কোনো গাড়ি মানতেছে না, কিন্তু আমরা রুগী নিয়ে যেতে পারতেছে না, আর ছাত্ররা স্কুলে যেতে পারতেছে না, সব ছাত্ররাও আছে এখানে। হ্যাঁ, এই কারণে আমরা এই রাস্তা অবরোধ করছি। যখন আমরা এই ইস্যুটা যদি না মানি, করার সিদ্ধান্ত যদি না হয়, আমরা কিন্তু রাস্তা অবরোধ তুলব না। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? এটা মাইলং এডিসি ভিলেজ, 4 নং ওয়ার্ড। এই রাস্তা পশ্চিম পঞ্চনগর, পানাই বাজার। এই রাস্তাটা এখান থেকে কতটুকু গেছে? এটা ধরেন এখন প্রায় 7-8 কিলোমিটার হইব। হ্যাঁ, 6-7 কিলোমিটার হইব। এর মধ্যে 2-3 কিলোমিটার করছে হইব, আর বাকি করা আছে। এই যে রাস্তাটা অর্ধেক কাজ হইছে, আর অর্ধেক কাজ হইছে না। অর্ধেক কাজ হইছে। কতদিন আগে অর্ধেক কাজ হইছে? ধরেন 6-7 মাস আগে। তো আপনারা এই বিষয় নিয়ে স্থানীয় পঞ্চায়েত কর্তৃপক্ষ কিংবা স্থানীয় মহকুমা শাসক বা স্থানীয় এরকম তো আমরা করছে না, কিন্তু আমরা যে এলাকার যে পরিচালক হিসাবে আছে, তাদেরকে আমরা অনেকবার কওয়া হয়েছে, তারা কিন্তু অনেকবার জানানো হয়েছে, তারা তরফ হইতিয়া। কিন্তু জানানো হইতেছে, জানানো হওয়ার পরেও তারা কিন্তু এটা কার্যকরী করতেছে না, কার্যকরী করতে পারতেছে না। এর লাগি আমরা কিন্তু এই যে রাস্তাটার উপরে কত ফ্যামিলি নির্ভর আছে? ধরেন 90 এরকম। তো আপনারা এখন কি চাইতেছেন? আমরা চাইতেছি আমরা রাস্তা করিয়া দেওয়া হোক, বাস রাস্তা করিয়া দিলে পরে আমরা এই অবরোধটা তুলমু, নাইলে আমরা তুলতাম না। The blockaders have made it clear that they will not lift the blockade unless the road repair work begins. Reported by Uttam Dem from Kailasahar, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Justice Mamidanna Satya Ratna Sri Ramachandra Rao was sworn in as the Chief Justice of the Tripura High Court. Governor Indrasena Reddy Nallu administered the oath of office to Justice Rao at the Raj Bhavan on Tuesday. He has succeeded the outgoing Chief Justice Aparesh Kumar Singh of the Tripura High Court. Chief Minister Dr. Manik Saha and several cabinet members were present at the swearing-in ceremony. Santi Bazar police recovered 10 kg dried marijuana inside five packets from a passenger bus bearing TR07 1203 on Tuesday during a routine vehicle checking near Santi Bazar police station. A person named Shamul Sarkar was arrested on the spot. The cannabis was examined in the presence of DCM and the forensic team from the SDM office. The final match of the Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament, organized by the Tripura Football Association, was held at the Umakanto Mini Stadium between Blood Mouth Club versus Forward Club. Chief Minister Dr. Manik Saha attended a tree planting program organized to mark the 62nd Foundation Day of the Tripura Legislative Assembly on Tuesday. Minister Ratan Lal Nath, Minister Animesh Debbarma, Leader of the Opposition Jitendra Chaudhury, MLA Gopal Chandra Roy, MLA Birjit Sinha, Speaker of the Legislative Assembly Biswa Bandhu Sen, and many other dignitaries were present. The corpse of a young boy was found hanged inside Ambassa Forest Department Eco Park on Tuesday. The deceased boy is identified as Shantanu Das, a resident of Singi Nala village under Salema Police Station. Police and forensic team reached at the spot upon receiving the information of the incident. Three people were injured in a collision between a bike and an auto in Jamjuri area of Udaipur. The incident took place on Tuesday morning in the area adjacent to Jamjuri petrol pump in Udaipur. The fire department personnel rescued the injured and took them to the Gomati District Hospital. Angry villagers of Mailang ADC village began protesting by blocking the national highway from Kailasahar to Agartala in the Panai Bazar area on Tuesday, demanding road repairs. Due to this, many vehicles were stuck and daily commuters faced inconvenience. The incident took place in the Panai Bazar area of Kailasahar. Bringing to you the news of the day. Durgapur residents organized a roadblock in protest demanding for drinking water supply in the area. Police forces rushed to the spot on receiving the information of roadblock. Despite paying water tax regularly, people of Durgapur area have not received a single drop of drinking water for 6 months. And that is why the local residents of wards 15 and 16 of Kailasahar municipality erupted in anger from 10 am on Tuesday morning. The angry crowd blocked the road by burning tires. সমস্যা, আজ বছর খানেক ধরি আমরা জল পাই না, অল্প পাইতে পাইতে এখন একদম টোটালি জল পাইতাছি না। কোন জায়গাতে? দুর্গাপুর, 16 নম্বর ওয়ার্ড। 16, 15 দুটাই পাওয়া যাইতেছে না জল। দুই বেলা জল দেয় না? দুই বেলা না, অল্প সময় 15 মিনিট জল দিয়া বন্ধ করে দেয়, আর জল আর আয় না। কতদিন ধরে এই সমস্যা? এটা 8-9 মাস চলে গেছে। তো গাড়ি দিয়ে কি জল সরবরাহ করে? এখন বর্তমানে গাড়ি দিয়ে, আগে কিছুদিন দিত এক দুই গাড়ি, এখন তো তাও দেয় না। আপনারা এ ব্যাপারে স্থানীয় কোনো আধিকারিক বা সবরে জানানো হয়েছে। কি বলছে তারা? তারা কইছে, আমরা জানারাম, সমস্যা হইব, ঠিক করমু, কিন্তু কোনো আর এরপরে কোনো ইয়ে নাই। তো মানে মূলত কি কারণে জল সরবরাহ হইতেছে না, আপনি কি জানেন? এটা তো কইতাম পারতাম না, আমরা তো আমরা করছি আজকে 7 মাস থাকি আমরা দুর্গাপুর এলাকার মানুষের জল পাইতাছি না, 15 এবং 16, আমরা দুটা এলাকায় একই অবস্থা। তো এই বিষয়ে জানাইছিলেন? এই বিষয়ে আমরা জানাইছি, তারা কইছে যে জল দিব। এরপরে মেম্বার অকলে কথা কইছে, মেম্বার অকলটাও তারা কইছে আমরা জল পাঠাইমু। মেম্বার অকলর কাছে গেলে তারা কয় আমরা কইছি, তারা কইছে তারা জল দিতাছে না। ওখানে এলাকাবাসীর মেম্বার অকল যদি তারা এই কথাটা তারা সফল করতে পারে না, তা আমরা এই এলাকার মানুষ আমরা যাইতাম কই? আমরা কিতা পুকুরর জল খাইতাম নি? খাইতেও আছি, বাধ্য হয়ে খাইতে আছি। আমরা তো বাচ্চা কাচ্চা নাই, স্কুল কলেজ নাই, আমরা এইভাবে অসুবিধা করতেছি আজকে 6টা 7টা মাস হইছে। অথচ জলের বিলে নগর পঞ্চায়েতে গেলে পরে আমরা যে কোনো ধরনের কাগজ আনতে পরে তারা জলের বিল ক্লিয়ার যত সময় আমরা করছি না, তখন তারা কাগজটা দেয় না আমরারে। আমরা গরিব মানুষ সবসময় তো জলের বিল পরিষ্কার করতে পারি না, অথচ আজকে 6 মাস হইছে আমরা জলটা পাইতেছি না, তারপরেও আমরা যাই। রাস্তার কাজ আরম্ভ হইছে থেকে আমরা জলের এই সমস্যা আমরা করতেছি। Bureau Report, Chini Khorang. Bank employee left bloodied after being attacked for parking his bike in front of Congress building. Allegedly, a man hit him on the head with a teacup for parking his bike. Injured Haripada Sharma was first taken to IGM Hospital and later referred to GBP Hospital. The injured bank employee's name is Haripada Sharma, resident of Amtali Bolaguri Ashram. The attacker's name is Jiban Sarkar, resident of Belabar. The injured person's brother confronted the media and gave detailed information and also filed an FIR at Agartala West Police Station. Driver মাথায় আঘাত করছে এবং তার মাথায় নয়টা সিলি লাগছে। তার লেগে আজকে আমি পশ্চিম থানায় ওই ড্রাইভারের বিরুদ্ধে এফআইআর করতে এসেছি। যে আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে তোমার কি হয়? আমার আপন ভাই। কি নাম? হরিপদ শর্মা। আর যিনি মারছেন উনি কে? উনি একজন ড্রাইভার ছিল, এখানেই ছিল, চার দোকানে বসে। কেরে মারছে কিছু, কিছু? ওই বাইকটা উনি ওইখানে পার্কিং করা। কোন জায়গায়? কংগ্রেস ভবনের ভিতরের সাইডটা, চায়ের দোকানের সঙ্গে। ওই ব্যক্তির নাম জানা গেছে কিছু? ওই ব্যক্তির নাম সুশীল সরকার। কি করে? উনি driver, car driver, গাড়ি চালায়। মানে বাইক রাখার কারণে কি হ্যাঁ, বাইক রাখার কারণেই ওকে বিশ্রী ভাষায় গালিগালাজ করলো। ও শুধু এতটুকু বললো যে, "দাদা, একটু ভদ্রভাবে কথা বলুন।" তার জন্য উনি ভদ্রতা দেখাতে বললে ওকে আঘাত করে। গ্লাস, চায়ের কাপ, গ্লাসের চায়ের cup plus cold ড্রিঙ্কসের বোতল, কাঁচের বোতল দিয়ে আঘাত করা হয়। এখন জিবি হসপিটালে উনি মোটামুটি অনেক অসুস্থ আছে। আপনার নাম? আমার নাম ধ্রুব শর্মা। বাড়ি কোনখানে? আমতলী, আগরতলা। Bureau Report, Chini Khorang. Two youths were seriously injured in a horrific road accident in the Kailasahar Vidyanagar area between a TR02L0459 vehicle and TR01BT2624 number bike. Fire service rescued the injured and took them to Kailasahar District Hospital. It is learned that a Wagoner car number TR02L0459 was heading towards the Kailasahar city when it hit a bike number TR01BT2624 coming from the opposite direction. The impact knocked the bike driver and passenger over the car and they hit their heads on the windshield and fell to the ground. Fire service rescued the injured and took them to Kailasahar District Hospital. এখানে একটা accident হয়েছে, 1 ঘন্টা হয়ে গেছে গিয়া। তো ফায়ার ব্রিগেডে দুইজনরে নিছে, দুইজন আহত হয়েছে, হসপিটাল আছে, তারারে হসপিটাল নিছে ফায়ার ব্রিগেডে। এখন পর্যন্ত কোনো পুলিশ প্রশাসনের কেউ আইছে না, তারারে জানানি হয়েছে, এখনো কেউ আইছে না, কোনো ইয়ে দিছে না। যারা আহত হয়েছে তারা কোন জায়গায়? এখন ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে আছে তারা। কোন জায়গায় তারা বাড়ি? তারার বাড়ি রাঙ্গাউটি। তার নাম কি? শাহিন আলী। আর আরেকজনের নাম আমি কইতে পারতেছি না, তার লগে আরেকজন আছে। তারা কোন দিক থেকে আইতেছিল? তারা ওই দিক থেকে আইতেছিল। আর পুলিশরা কতক্ষণ হয়েছে খবর দিছেন? 1 ঘন্টা হয়ে গেছে গিয়া। 1 ঘন্টা পরেও পুলিশ আইছে না? না, না, এখনো আইছে না। আপনারা এখন বাইক টাইক তুলছেন নি আপনারা? না, বাইকটা আমরা তুলছি না, পুলিশ না আইলে আমরা বাইকটা উঠাইতে পারতাম না। এখনো আমরা পুলিশের অপেক্ষা করলাম। There is a stir in the area and a large police force has been deployed at the spot. Reported by Uttam Dev from Kailasahar, Chini Khorang. A review meeting of the West Tripura District-based Fisheries Department, Edible Resources Development Department and Scheduled Caste Welfare Department was held on Tuesday. The meeting was held at the conference hall of the West Tripura District Magistrate's Office. Minister Sudhangshu Das, Acting District Magistrate of West Tripura District Biswajit Sil, District Magistrate of West Tripura District Dr. Bishal Kumar and others were present in the meeting. Minister Sudhangshu Das gave details information to the media regarding the meeting. He said a meeting was convened to review the completed projects and evaluate the associated costs of 2024-25. The meeting was also included discussion on the projects planned for 2025-26 and their projected costs. আজকে পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার আমাদের জেলা শাসকের কার্যালয়ে fishery, ARDD এবং SC welfare ডিপার্টমেন্টের স্টেট লেভেল আমাদের এই জেলার ভিত্তিক রিভিউ মিটিং হচ্ছে। এটা আমাদের একটা কন্টিনিউয়াস প্রোগ্রাম। আমাদের 2025 এবং 26 অর্থ বছরের আটটি জেলার রিভিউ মিটিং আমরা কমপ্লিট করছি। আজকে নিয়ে আমাদের আটটা জেলাতেই কমপ্লিট হচ্ছে। এই রিভিউ মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের ফিশারি, এআরডিডি এবং এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টে 2024 এবং 25 অর্থ বছরে আমরা যে ফান্ড তাদের জন্য বরাদ্দ করেছি এবং আমাদের যে সমস্ত স্কিম প্রজেক্ট হাতে নেওয়া হয়েছিল সেটা কতটা বাস্তবায়িত হয়েছে সেটাকে আমরা পর্যালোচনা করব এবং সাথে সাথে এই ফিনান্সিয়াল ইয়ারে অর্থাৎ 25-26 ফিনান্সিয়াল অর্থ বছরের আমাদের এই দপ্তরে যে সমস্ত প্রজেক্টগুলি রয়েছে বা যে বাজেট বরাদ্দ হয়েছে সেটাকে আমরা কিভাবে দ্রুত বাস্তবায়িত করতে পারি এবং সময়ের মধ্যে সেই কাজগুলিকে কমপ্লিট করতে পারি, তার জন্যই আজকে আমাদের এই রিভিউ মিটিং এর আয়োজন করা হয়েছে। আজকের এই রিভিউ মিটিং এ আমার সাথে উপস্থিত আছেন আমাদের এই জেলার যিনি মাননীয় সভাধিপতি রয়েছেন, আমাদের বিধায়ক বিধায়িকারা রয়েছেন, আমাদের জেলা শাসক রয়েছেন, আমাদের দপ্তরের সচিব থেকে শুরু করে অধিকর্তা সবাই রয়েছেন এবং এই জেলার বিভিন্ন উচ্চপদস্থ আধিকারিক রয়েছেন। তাদের সবার কথা আমরা শুনবো। বিভিন্ন জনপ্রতিনিধি যারা এসেছেন তাদের পরামর্শ আমরা চাইবো কিভাবে এই তিন দপ্তরকে কাজে লাগিয়ে আগামী দিন সবচেয়ে বেশি সুযোগ সুবিধা মানুষকে দেওয়া যায়, এই উদ্দেশ্য নিয়ে আজকে আমাদের রিভিউ মিটিং এর আয়োজন করা হয়েছে। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A person was physically assaulted by miscreants on the way to a bike servicing center. Incident occurred at Chandmari area. It is learned that the victim suffered injuries, including a fractured bone after physically injured. The victim gave a detail regarding the incident. আমি এই জিবিত আইতাম আসলাম, ঠিক আছে? জিবিত আওয়ার পরে গ্রিলটা খাইলা দেখছি, একটা গাড়ি দিতেছে। এই গাড়ি দিতেছে পরে আমি রাস্তার ওই পাশে তো জিঙাইছি, বাইকটা ঢুকান যাবে না। বলছে, "হ, ঢুকান যাবে।" তো আমি বাইকটা ঢুকাইছি গ্যারেজে, গ্যারেজের স্ট্যান্ড দিয়ে আছে, আমি গ্যারেজের ভিতরে একটা চেয়ার আছে, চেয়ারের ভিতরে বইয়া দিছি। বইয়া দেখতেছি না, এবার আমি কিছু, "ভাই, একটু পরে বাইকটা দিও, বাইকটা অনেক গরম হয়ে গেছে।" হ্যাঁ, তারপর দেখো, "আচ্ছা, ঠিক আছে।" আমি তো, হে কইছে, "তো গাড়িটা ধুয়ে লো।" আমি কই, "ঠিক আছে, ধুয়ে লো আরামসে, কোনো অসুবিধা নেই।" এখন গাড়িটা ধুয়ে গেছে পরে আমার সাইকেলটা এসে, বাইকটা এসে ধুইতো। তো ধুইতে এসে আমি জিজ্ঞাসি, ছোটো ছোটো বাচ্চা, পোলাপাইন আসলো দুইজন। আমি কইছি, "বাইকটা হেরে জিজ্ঞাসি, তুই ধুবি না হেরা ধুইব?" হ্যাঁ, আমার উল্টা প্রশ্ন করছে, তো আমি কি বাইক ধুই না গাড়ি ধুই না লাগিল? আমি, "তুই ধুই এখন গাড়িটা ধুই দি।" এই কথাটা কইছি। কইছি পরে, "বেশি কথা তুই কইস না কেন?" আমি কি তোর লগে আমি বেশি কথা কইছি না। ওই ছেলেটা কি দোকানের স্টাফ? হ্যাঁ, শুনি মালিক। হ্যাঁ, মোটামুটি করে, হ্যাঁ, আচ্ছা, দিয়া আমার হ্যাঁ, এই কথা জিঙাইছি, জিঙাইছি রে, হ্যাঁ, আমার কিতা আছে, "ও, তুই বেশি অনেকক্ষণ ধরে ফিরফিরি কথা কর।" আমি কই, "তোর লগে তো জাস্ট এই দূরে জিঙাইছি আমি, এই বাইকটা তুই ধুবি না হেরা ধুবি?" দূরে কইছি। হ্যাঁ, এরপর দিয়ে হ্যাঁ, আমার বুকে একটা ধাক্কা দিছে। আর আমিও হালকা করে একটা ধাক্কা দিছি। হ্যাঁ, রে ধাক্কাটা যখন দিয়ে দিছে, আমার এই জায়গা তিনটা, টোটাল তিনটা ঘুষি দিছে। এই জায়গাটা হাড্ডি ভেঙে থাকে, আর এই জায়গাটা মারছে। বাস, এবার যে মুখে দিয়ে কলকলে রক্ত বেরিতেছে, আর আমার বড় ভাইরে ফোন করছি পরে, হ্যাঁ, আমার ডাইরেক্ট কোন বাবা আছে, বাবারে দেয়। আমি কইছি, "দেখ, তুই অনুকূলম কথা খারাপ করে, মুখ দিয়ে রক্ত হইতেছে আমার।" এরপরে আমি কইতেছি, কথা ঠিকভাবে কর। একটা দেয়া দেয়া, ঠিক আছে, এই আমার বড় ভাই তারা আইছে, আইসে রিয়া, এই আমার হসপিটাল লই আইছে। দোকানটা কোন জায়গায়? চানমারি, এই বালিকা রোডে। এটা কি service centre? Service centre. মালিকের নাম জানেন নাকি? মালিকের নাম, আরে, নাম তো ভুলে গেছি। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. The common people across the state are suffering from the menace of thieves. Temples, mosques, schools, colleges, houses, and now even the courts are not safe from the hands of thieves. On Monday night, a gang of thieves attacked the Bishalgarh Subdivision Court. After organizing the theft, the thieves set fire to several documents inside the room. Almost every night, gang of thieves are raiding temples, mosques, schools, colleges, house, shops, and even courts. The most worrying thing is that the thieves organize thefts in the courts where people go for justice. The question arises, how did this theft occur despite the fact that there is a night guard at the sub-district court? On Tuesday morning, Bishalgarh Bar Association Vice President and lawyer Babul Debnath told about the incident. ল clerk অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে বলছি যে গতকাল আমরা যথারীতি কোর্টের কাজ সম্পন্ন করে ঘরে তালা ঝুলিয়ে আমরা প্রত্যেকে প্রত্যেক দিনের ন্যায় বাড়িতে চলে যাই। কিন্তু আজ আমাদের কাজের মাসি এসে দেখে যে আমাদের ঘর কে বা কারা সম্পূর্ণভাবে লণ্ডভণ্ড করে দিয়েছে এবং আমাদের ঘরে যে টাইপিস্ট আছে ওনার কম্পিউটারের প্রয়োজনীয় সামগ্রী সব কিছুই ভেঙে চুরমার করে দেয় এবং আমাদের ঘরের প্রত্যেকটি টেবিলের কাগজপত্র উল্টোপাল্টো করে দেয় এবং আমাদের ড্রয়ারও ভাঙার চেষ্টা করে, কিন্তু ভাঙতে পারেনি। তার জন্য আমরা সুষ্ঠু বিচার প্রার্থনা করি এবং সেই সাথে আমাদের যে স্ট্যাম্প ভেন্ডার আছে তারাপদ পাল, ওনার ঘরেও প্রবেশ করে এবং কিছু কাগজপত্র এবং ওনার বেশ ক্ষয়ক্ষতিও করে। এখানে দেখেছি কিছু জায়গায় আগুন লাগানোর চেষ্টা করেছিল, কি বলবেন এই বিষয়ে? এই ব্যাপারে কি বলবো, আগুন তো লাগানোর দুই তিন জায়গাতেই ছোটো ছোটো আগুন, কাগজপত্র আদি পুড়ে ছাই ফেলে রেখেছে। কী কারণে আগুন লাগানোর চেষ্টা হয়েছে তা আমরা বুঝতে পারছি না এখন। এমনি দরকারি বা মূল্যবান কিছু ডকুমেন্টস নিয়েছে, এমন কিছু বুঝতে পেরেছেন? দেখুন, আমরা প্রত্যেকে এখন তো বলতে পারছি না, আমাদের কাছে বেশ কিছু প্রয়োজনীয় নথিপত্রাদি থাকে আমাদের কেসের যে পার্টি আছে ওনাদের। তো এখন তো আমরা বলতে পারছি না কার কোন কাগজপত্র হারানো গেছে। Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang. A workshop on AI subject was held at Kailasahar Press Club on Tuesday. Kailasahar Press member and students were present on that day. In this generation, AI has become a digital necessity in everyday life. So on that day, a workshop was conducted to help students deepen their understanding of artificial intelligence, said Kailasahar Press Club member. নিয়ে প্রথমবার কৈলাসহর press club একটা কর্মশালা আয়োজন করেছিল আজকে। তো আমি আদিরার পক্ষ থেকে, supported by Data Leads and Google, আমরা এই প্রোগ্রামটা করি, যেখানে college students, media students, journalist, press ক্লাবের মেম্বার সবাই পার্টিসিপেট করে। আর এখানে basically AI readiness নিয়ে, মানে এআই জিনিসটা কি, এআই লিটারেসি যাকে বলা হয় পুরো প্রোগ্রামটা, তো ওইটাকে নিয়ে আমরা এখানে আজকে 2 ঘন্টার উপর আমরা একটা সেশন করি, যেখানে অনেক, near about 60 two 70 participants ছিল, যারা এখানে পার্টিসিপেট করে। আর খুব ইন্টারেক্টিভ আর খুব ইনফরমেটিভ একটা exchange of thoughts, exchange of knowledge হয়। আর আমি আশা করি ফিউচারেও এরকম অনেকগুলো ওয়ার্কশপ হবে, যেখানে যেহেতু AI is a very relevant subject, খুবই রিলিভেন্ট সাবজেক্ট, আর সবার জানাটা দরকার আজকের দিনে। সো এই রকমের ওয়ার্কশপ হলে সবাই যখন জানতে পারবে এআইয়ের ইউটিলিটি, এআইয়ের ইউজেস, তো নিজের বেনিফিটের জন্য এআই ইউজ করতে পারে। পার্টিকুলারলি মিডিয়া, মিডিয়ার কন্টেন্ট জেনারেশন থেকে কন্টেন্ট ডিসেমিনেশন খুবই দরকারি একটা এআই টুল ইউজ করে আমরা খুব লিমিটেড রিসোর্সেসে অনেক কিছু করতে পারি। Bureau Report, Chini Khorang. A gang of thieves broke into the house and stole cash along with gold ornaments. Incident occurred at Teliamura Joynagar area on Tuesday. According to sources, on Tuesday, a gang of thieves broke into the house of Rakhal Pal and stole gold ornaments along with cash money. The police rushed to the scene after receiving such information. The police are actively investigating the incident. আমরা ওই তিন আশ্রমে গেছিলাম আর কি, আয়া দেখি এমন দরজার গিয়ে নেট কাটা, ভিতরে গিয়ে দেখি কিচ্ছু নাই ঘরে, টাকা স্বর্ণ টর্ণ সব নিছে। কেমন টাকা নিছে? কেমন স্বর্ণ নিছে? 10,000, 10-11,000 হইব, দুইখান আছে। আর স্বর্ণ? স্বর্ণ নে, কদ্দুর তো কইতারি না, নেকলেস, চেইন আর কানের। কোন সময় গেছিলেন আপনারা? 3টা, 3টা তো হইব। আর আইছেন কোন সময়? আইছি তো 5টা, 5টা 10 মিনিট হয়ে গেছে, 5টা বাজানো। বাড়ির মালিকের নাম কি? রাখাল পাল। পুলিশে খবর দিয়েছিলেন তো? পুলিশে খবর দিয়েছেন? হ্যাঁ, আইছি। কি করবেন এই ব্যাপারে? দিন দুপুরে চুরি তো কি করবেন? কি কমু আমি জানে, তেমন তো আর হইছে না ঘটনা, বুঝতে পারতাছি না কিতা করবো। Despite police being on duty, thefts are occurring daily. This raises question for the police. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaio. Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Komol o phaina bagwi. Tai chini Swarna Komol ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abusa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto a mano, katla, rui, mirka, joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp bo tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur rok 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo mai phar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। সীমা, সীমা, ওঠো। কি হলো? চেকআপের জন্য যেতে হবে না? শুতে দাও না। ওঠো। পরের সপ্তাহে যাব। একটু দেরি হলে কি হয়ে যাবে? আরে, দেরি হয়ে গেলে। দেখলে, এই জন্যে জরুরি হলো টাইমের খেয়াল রাখা। গর্ভাবস্থার প্রথম 3 মাসের মধ্যেই যত তাড়াতাড়ি সম্ভব এইচআইভি আর সিফিলিস পরীক্ষা অবশ্যই করাবেন, যাতে শিশুকে এইচআইভি আর সিফিলিস সংক্রমণ থেকে বাঁচানো যেতে পারে আর মা আর শিশু এক সুস্থ আর লম্বা জীবন কাটাতে পারে। সময়ের মূল্য দিলে এইচআইভির ওপর কন্ট্রোল হবে। গর্ভাবস্থার প্রথম পরীক্ষার সময় এইচআইভি আর সিফিলিস টেস্ট অবশ্যই করাবেন। ए दीदी, मेरा माची लो ना, इसको तो एचआईवी है। अब नहीं चलेगा। इसे गिफ्ट ना लेना, इसे तो एचआईवी है ना। अब नहीं चलेगा। एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव करना अब नहीं चलेगा, क्योंकि एचआईवी साथ उठने बैठने, साथ खाने पीने और हाँ, गिफ्ट लेने से नहीं फैलता। आपके एचआईवी स्टेटस के कारण कोई भी भेदभाव करता है तो इसकी शिकायत राज्य के ऑम्बुड्समैन के पास दर्ज करें, क्योंकि एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव अब नहीं चलेगा। तुम लोगों को पता होना चाहिए कि साथ पढ़ने, उठने, बैठने, खेलने या साथ में गाना सीखने से एचआईवी नहीं फैलता। इसलिए एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव अब नहीं चलेगा। आपके एचआईवी स्टेटस के कारण कोई भी भेदभाव करता है तो इसकी शिकायत राज्य के ऑम्बुड्समैन के पास दर्ज करें, क्योंकि एचआईवी स्टेटस के कारण भेदभाव अब नहीं चलेगा। সতর্ক হন। আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনো পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University. Of ICFAI University, Tripura, and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksilao Umakanta Thwng Nokhlao Tripura Football Association ni luajijakma bai Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai Haino Kwraksalo Ambassa Forest Department ni Eco Park o khoroksa siklani mang kwthwi khachijak khe mankha. Bini mung Santanu Das, tongthai Salema thanani Singinala amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Salema thanani police tei forensic team ni adongrok. Kwraksalo haino hai Dharmanagar Degree College o kaisa patimungno twi bulai toklai wnglaimani patimung patikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha ABP ni adongrok. Hasteo sikokrokni tongkhor chakha. Kwraksalo sikok habwi haino hai cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma patimung Teliamura amchaio. Kodamtola thana amchaio haphangni jaga thai tongmani no kisaswk lukurok segwi naharmani koktwma. Abo hai patimungno twi amchai tei kubun hukbar khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Kwraksalo amchaini khoroksa sikla tong kwchangni tongkhor swbainani chaithokha hwnwi amchaini lukurok romwi police ni yago yapharwi rwkha. Patimung Ambassa thanani Komolsora amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Umakanto Thwngnokhwlao Tripura Football Association ni luajijakma bai Nil Jyoti Rakhal Memorial Knockout Football Tournament ni final match thwngjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, kwcham footballer Gautam Sarkar, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Asalni final match wngkha Bloodmouth Club tei Forward Club ni bisingo. Abo hai kheno 2-0 goal ni pherlaimung bai Bloodmouth Club no machine rwkha Forward Club. Abo hai kheno paithago kwplai wngnai bodolno yapharjakha sokat. Asalni pandani paithago kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha thwngmung physical tei mentality no develop khlaio hwnwi. Thwngmung bai kwrwngwi tongkha hwnkhe phekmani manwi khwnwini chamung bai hakchal wngwi tongwi manwi hasteni sikla siklirok hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono kwplai wngnairokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমি খেলাধুলার মানুষ, আপনারা নিশ্চয়ই বুঝতে পারছেন কত আনন্দ হচ্ছে এখানে আজকে। আপনারা সবাই জানেন যে কিংবদন্তি প্লেয়ার এবং মোহামেডান স্পোর্ট, মোহনবাগান এবং ইস্ট বেঙ্গলের দুটো ক্লাবেরই উনি ক্যাপ্টেন ছিলেন এবং উনি এখানে এসছেন, এর আগেও ত্রিপুরাতে বহুবার এসছেন উনি। উনি এখানে এসে বলছিলেন যে এত সুন্দর বাতাবরণ আগে তো আমরা কখনো দেখিনি, ত্রিপুরার চেহারাই পাল্টে গেছে বলছে। তো আমরা বলছিলাম প্রায় 8টা থেকে 9টার মতো এরকম আমরা synthetic turf football ground আমরা বানিয়েছি, আরও দু তিনটে আরও হচ্ছে বিভিন্ন জায়গায়। তো এই বিষয়ে খেলাধুলার জন্য আমরা এই ত্রিপুরা সরকার কি কি করছে পুরো বিষয়টা ওনার সাথে আলোচনা করছিলাম। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার চাইছেন যে আমাদের যদি ইউথ যে জেনারেশন, তাদেরকে যদি আগামী প্রজন্মের যারা, তাদের জন্য যদি আমরা সুযোগ সুবিধা না করতে পারি, তাহলে যে ফাউন্ডেশন যেটা হয়, সেই ফাউন্ডেশন কোনো অবস্থায় সেটা অসম্পূর্ণ থাকবে। এটা অবশ্যই আমাদের করতে হবে। খেলাধুলাতে এক তো মানসিক, আবার ফিজিক্যাল তো আছেই, তার ডেভেলপমেন্ট হয়। এবং তাতে করে আমরা বারবার বলছি যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা, যে নেশার যে বিষয়, নেশামুক্ত ভারত, তার থেকেও কিন্তু আমাদের আগামী দিনের যারা প্রজন্ম, ছেলে মেয়েরা কিন্তু তার থেকে দূরে আসবে। এবং খেলাধুলার মধ্যে একটা অন্যরকম একটা আধ্যাত্মিক, আমি বলবো যে একটা স্পিরিচুয়াল ভাবও কিন্তু আসে, যদিও খুব অল্প সময়ের জন্য, বিশেষ করে।